Tom qab uas Mooj Tab thiab Mooj Mis nkawd sib ntsuas zog sib ntaus sib tua nyob rau hauv lub zos Tiaj Ntoo Ntshav no, vim yog Mooj Tab cov khawv koob kav tswj tsis tau Mooj Mis, Mooj Mis cov txuj nws siab dua Mooj Tab lawm ntau. Mooj Tab cov txuj uas nws kav tswj tau lwm tus los ntawm nws lub qhov muag thiab qhov uas nws chwv ntawd xwb. Cov khawv koob no ces twb yog los ntawm Mooj Tab yawg cov ntshav ntag, ua rau Mooj Tab thiaj li muaj cov khawv koob no yam uas tsis muaj leej twg paub txog hais tias nws tshwm sim tau li cas. Thaum no vim yog Mooj Tab nws cheem tsis tau Mooj Mis, yog Mooj Tab tsis cheem kom tau Mooj Mis ces Mooj Tab yuav tsum tuag xwb. Yog hais tias Mooj Tab tuag lawm tsis paub hais tias tom qab lub zos ntawd yuav zoo li cas. Ces txog qhov kawg nkaus thaum Mooj Tab thiab Mooj Mis nkawd sib ntaus sib ntsuas zog, txawm hais tias Mooj Tab nws tsis muaj txuj dab tsi txog fab kev sib ntaus sib tua li no, los tam sim no Mooj Tab tus ntsuj duab ntsuj plig hma cuaj tug ko tw ntawd chim siab thiab npau taws ua rau Mooj Tab lub cev duav nkhaus cees ho qhov muag ces liab ploog, nrhav tes ris tuaj mus rau Mooj Mis xwb thiab ntag. Mooj Mis muab Mooj Tab tib ntsawj teg ua nws Mooj Tab ces ya nplaws quav dev ntxiag tuaj mus nrov pij poog dhau ob peb lub tsev nruab, tsev ces dhau tag rau tom ntej, Mooj Tab kiv pes lees dov dov rau hauv av sawv tsees los kaum ncauj los ntshav li sov zog xwb thiab ntag. Thaum twg yog tias Mooj Tab tus ntsuj plig dab hma no tshwm sim tuaj, mas Mooj Tab los yeej txaus ntshai tsis txawv deb li Mooj Mis thiab ntag. Thaum ntawd Mooj Tab thiab Mooj Mis nkawd ob leeg sib npuaj, Mooj Mis nws tau tag nrho lawv cov txuj uas tau muaj nyob rau hauv no. Cov neeg muaj txuj sawv daws nqus tau tag nrho lawv li hwj huaj los rau Mooj Mis tib leeg, ho nyob li ntawm Mooj Tab tsuas yog tau nws yawg cov ntshav, thiab Mooj Tab tsuas yog hais tias nws muaj tus ntsuj plig dab hma cuaj tug ko tw ntawd xwb ua rau Mooj Tab lub cev khov kho thiab tawv qhawv cuag zeb. Ces tam sim no nkawd ob leeg txuj ci sib nrawg nroos xwb ntag. Mooj Mis ya ntxiag tod tuaj mus tib lawm, Mooj Tab tib npuaj tom no nws Mooj Mis ces taub hau ntsaub ntsis ntsaws ntsis rau hauv av xwb, ua nws av ces qawj qees txawm lug liab vog. Mooj Mis teb tshoom kiag hauv tuaj mus tib teg ua nws Mooj Tab ces txiaj loo ploj ntais rau puag saum tej niag ntav ntoo, yeej tsis tshuav ib qho yuav thooj tib neeg li lawm. Mas tus tib neeg twg yog hais tias muaj tus dab hma cuaj tus ko tw tus ntsuj plig nyob rau hauv, lub siab yuav kub thiab yuav ceev heev. Tiam sis qhov Mooj Tab tseem tswj tau tus ntsuj plig dab hma no los tas li, mas vim yog Mooj Tab nws muaj cov khawv koob kav tswj lwm tus lub siab, ces Mooj Tab thiaj li yuav tuaj yeem tswj tau nws tus kheej thiab txoj kev tswj yus tus kheej no Mooj Tab thiaj li muaj zog dua lwm tus. Ces thaum no Mooj Mis thiaj li kiv pes lees teb npuaj nws sab tes tod tuaj mus, Mooj Tab teg zam dhau plaws, Mooj Tab kiv kiag ib ntxees nram qab los tib lawm rau ntawm Mooj Mis ua nws Mooj Mis txiaj loo ploj ntais rau puag pem hauv zos nrov tib toog rau puag pem. Mooj Tab dhia kiag ob plhaw nram no mus npaum nkaus tib tug hma, mus txog ntua pem Mooj Tab nres nroos swb zog xwb ntag, saib zoj ua ciav Mooj Mis ib sab tes twb nqa hlo Mooj Tab niam xwb qwb tuav tuaj rau ntawm sab tes sab laug, ho sab tes xis ces nrho ris, hluav taws xob ces cig nrov rig reg. Mooj Tab txav zog ib ruam xwb ces nws niam siav tu nrho tam sim xwb ntag. Thaum no Mooj Tab nres zog thiab nws nyooj lawm ncho taub hau thawv tho. Mooj Tab mas tswj zog nws tus kheej. Mooj Mis thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias Mooj Tab, koj ces kawg kev zaum no lawm. Thaum no tsis muaj txoj hau kev xaiv, yog hais tias Mooj Tab tsis kam muab nws cov khawv koob hwj huaj rau Mooj Mis, ces nws niam yuav tsum tuag xwb. Tiam sis yog Mooj Tab muab rau Mooj Mis, tag nrho lawv lub zos no ntshe yuav tuag thiab. Tab sis tib lub sij hawm tam sim ntawd Mooj Tab thiaj li nco dheev txog tau hais tias qhov tseeb tiag, raws li txoj dab neeg uas Mooj Tab niam tau piav rau Mooj Tab hais tias thaum ub lawv pog lawv yawg los txog rau lub zos no, muaj ib tug tau noj txhaum ob lub vim yog xav muaj khawv koob hwj huaj ntau thiaj li ua rau nws tswj tsis tau nws tus kheej. Cov khawv koob no thiaj li zawm thiab txim txom txog rau qhov nws txoj sia tu. Tiam sis yog yuav ua li ntawd los Mooj Mis yeej yog Mooj Tab tus niam laus tib yam nkaus thiab. Txawm hais tias nws ib kauj ruam yuam kev rais ua neeg phem lawm los Mooj Tab yeej tseem hlub tseem tshua. Tab sis tam sim no Mooj Tab yuav tsum tau xaiv ua ntej, vim ib qho Mooj Tab twb tsis tau paub hais tias lub tswv yim no xyov puas yuav qoos thiab. Yog hais tias Mooj Mis tsis tuag, tom qab uas Mooj Mis tau Mooj Tab cov khawv koob hua tag ntshe lub zos no yuav ntsoog tas. Tab sis tam sim no ib tug neeg tseem ceeb tshaj li lub zos lawm nyob rau Mooj Tab txoj kev xav, vim hais tias tus neeg ntawd yog Mooj Tab niam. Mooj Tab thiaj li txhos caug ntua thiab nyo hau nyem cev hlo nws ob sab tes tuaj rau Mooj Mis. Mooj Mis thiaj li tib muab Mooj Tab niam ua ntia tseg nrov kloog rau tom ib cag. Ces thaum ntawd Mooj Mis thiaj li tuav nkaus Mooj Tab ob sab tes. Tam sim ntawd Mooj Tab cov khawv koob hua thiaj li tawm zom zaws hauv Mooj Tab nrog cev tuaj mus rau Mooj Mis. Mooj Tab ces hnov mob ti nkaus nruab nrog ua rau nws plhws pliaj ntua quaj qaws. Mooj Tab sim tag nrho nws lub zog xa nws cov khawv koob hwj huaj kom tag nrho tuaj mus rau Mooj Mis seb ho puas yuav muaj dab tsi tshwm sim. Ua ciav thaum Mooj Mis tau tag nrho Mooj Tab cov khawv koob hwj huaj, ces Mooj Tab qhov muag ntsug lug ho di ncauj dawb lias ntog nrov poog rau hauv av cia li tsis hnov pem ntej nram qab li lawm. Thaum no ces Mooj Mis zoo siab dhau lawm, Mooj Mis saib zoj rau nws ob sab tes mas nrov rij reg npaum nkaus li hluav taws xob twb yuav tawm hauv tuaj mus tiag tiag. Ua rau Mooj Mis nws zoo siab hlo. Tam sim ntawd nws ob sab ko taw txawm maj mam nqa kiag hauv av tuaj mus maj mam ya siab zuj zus. Mooj Mis txawm luag nrov nrov tam sim, ua ciav tam sim ntawd Mooj Mis txawm hnov nws tej nqaij tawv mas su vij vooj qhov txhia qhov chaw tuaj mus. Ho no cov khawv koob hwj huaj ces puv npo hauv nws nrog cev ua rau Mooj Mis ntsej muag tuag tag. Mooj Mis thiaj li hais tias vim li cas ho zoo li no. Tam sim ntawd nws hnov nws lub plawv mas dhia rov pig pig poog poog npaum nkaus li xob nroo puag hauv nrog cev tuaj mus xwb. Ua rau Mooj Mis tuam tuam tes tuam tuam taw puag saum ib nta, yeej tsis chwm av li ntag. Tam sim ntawd Mooj Tab niam txawm tsa zoj taub hau tuaj mus ntsia rau Mooj Mis, ua ciav Mooj Mis lub cev txawm ntsa pauj npaum nkaus li lub hnub ci. Ces tsuas hnov Mooj Mis lub suab qeej nrov nrov ua zaum kawg thoob plaws lub zos no. Ua ntej thaum tus duab ntsa ntawd yuav tuag mus thiab yuav ploj mus, Mooj Mis lub cev maj mam poob, sib khav yam li nplooj qhuav los mus txawb ntua puas luas pw luas rau hauv av. Thaum no Mooj Tab niam thiaj li khiav tso sa ntws los qawm lias Mooj Tab thiab hais tias, Niam tus me ntxhais, niam tus me ntxhais, koj puas hnov? Ua ciav Mooj Tab niam mam li saib rau Mooj Tab cov plaub hau no, cia li maj mam dub zuj zus dub zuj zus tuaj mus thoob plaws tag nrho nws cov plaub hau rov qab dub tag. Ces Mooj Tab niam mam li tig hlo saib rau Mooj Mis no, ua ciav Mooj Mis cov plaub hau maj mam dawb zuj zus dawb zuj zus. Thaum no tus twg los yog nws tus ntxhais, ob tug me zoo tib yam nkaus xwb. Mooj Mis cia li ncauj dawb lias, ntuav rhe tau tib khaw ntshav tam sim. Mooj Mis os, pw plwm pliaj ntu nti tsis tau, hais tau tib lo hais tias, Kuv niam, sab sab kuv heev li os. Ces thaum ntawd Mooj Tab niam thiaj li muab Mooj Tab tso plhuav cia, tig hlo mus qawm lias rau Mooj Mis, thiab hais rau Mooj Mis hais tias, Niam tus me ntxhais, ua li cas rau koj lawm? Mooj Mis os, nws ntuav rhe tau tib khaw ntshav los xwb. Mooj Mis txawm hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, kuv thov txim os. Nws tsuas hais tau ob nyuag lo hais tias thov txim no xwb, ces ib pas twb nqus tsis tuaj, txawm ua txhawm chim, txoj sia tu nrho tam sim, tsis muaj ib qho hwj huaj khawv koob dab tsi tshwm sim qhov twg los. Mooj Mis cov khawv koob hwj huaj tawg ntsoog tas, vim yog nws cov khawv koob hwj huaj thiab tus ntsuj plig dab hma muaj kev sib tawm tsam nyob rau hauv nws nrog cev. Txog thaum kawg cov khawv koob hwj huaj ntawd thiaj li yaj ntshis tag zoo yam li tej huab cua, ces Mooj Mis thiaj li tuag yam li ib tug neeg dog dig lawm xwb. Thaum no nws lub ntsej muag rov qab los ntshiab si zoo li qub. Ces txawm hais tias Mooj Mis yuav ua phem npaum li twg rau nws niam thiab nws txiv los Mooj Mis niam, nws yeej zam txim tau tag nrho txhua yam rau Mooj Mis. Thaum no Mooj Mis siab tu nrho, Mooj Mis niam muab Mooj Mis qawm lias coj los quaj rau ntawm xub ntiag. Ces thaum no Mooj Mis txiv thiab nrog rau tsev neeg thiab tej neeg zej zog hnov hais tias ntsiag to lawm, lawv maj mam tawm zom zaws tuaj xauj. Tej tug mam li ncav ncav puag nram qab zeb qab ca tuaj mus ntsia ntsia xwb. Ces thaum ntawd ua ciav Mooj Mis niam ho mam tig los saib saib rau Mooj Tab, mas xuas xuas no cia Mooj Tab tej me tes tseem dhia thiab zoo yam li nws tseem ua pa. Thiaj li muab ob me viv ncaus tsaws ceeb mus tso rau hauv tsev, lub tsev ces ib tog niag twb ntsoog tas. Ib me chim ntev loo Mooj Tab mam li xeev los. Ua ciav tej neeg ua vig ua voog Ib tug thiaj li hais tias, Ub, Moob Tab xeev lawm os. Ces Mooj Tab niam tseem mus saib saib nws tus me ntxhais Mooj Mim thiab tseem kho kho khaub ncaws rau hnav xwb. Mooj Tab niam os mam li tig hlo los thiab hais tias, Me ntxhais, nws mam li txim kiag ntawm cov neeg coob coob los mus. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Qhov ntawm no yog qhov twg? Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, ntawm no yog hauv tsev xwb os. Mooj Tab mam li tsa zoj qhov muag tuaj mus ntsia ntsia, ces Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, twb yog niam xwb ne, koj tsis nco qab lawm los? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj yog kuv niam los? Ua kuv yog. Thaum no Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Koj yog Mooj Tab niam tus me ntxhais, koj yog niam tus me ntxhais uas niam hlub. Mooj Tab nws muab nws cov khawv koob hwj huaj thiab cov txuj ci tag nrho. Cov khawv koob ntawd yog cov khawv koob kav tswj lwm tus thiab kav tswj Mooj Tab tus kheej tib si. Vim li no thiaj li ua rau Mooj Tab plam nws txoj kev nco qab. Thaum lub sij hawm uas nws theej cov khawv koob hwj huaj ntawd rau nws tus niam laus, tsis tas li xwb Mooj Tab cov plaub hau los tseem los dub lawm thiab. Yog hais tias Mooj Tab txhob tshuav lub tias ntsuab nyob rau ntawm pob hauv caug ces ntshe twb cim tsis tau hais tias Mooj Tab yog tus twg, Mooj Mim yog tus twg lawm. Vim Mooj Mim cov plaub hau dub ho rais los ua plaub hau dawb, ho Mooj Tab cov plaub hau dawb ho rais ua plaub hau dub lawm. Ces thaum no lawv thiaj li mam muab Mooj Tab tus niam laus coj los ua dab ua qhua. Mooj Tab os, nws xeev los, nws tsis nco qab hais tias tej teeb meem no yog tshwm sim li cas li lawm. Mooj Tab niam paub hais tias Mooj Tab hlub nws tus niam laus heev, yog paub hais tias nyuam qhuav hnov los twb tsis nco qab dab tsi es tus niam laus txoj sia twb tu lawm, ntshe Mooj Tab yuav tu siab heev. Thiab qhov ntxiv yog tseem paub hais tias Mooj Tab yog tus uas txov tau tus niam laus nws muaj yeej lawm es tus niam laus thiaj li tuag, ntshe Mooj Tab haj yam yuav tu siab tsis txawj tag. Ces Mooj Tab niam thiaj li hais tias kom txhob qhia txhua yam no rau Mooj Tab. Tiam sis Mooj Tab txiv hais rau Mooj Tab niam hais tias, Koj niam, qhov tseeb yeej yog qhov tseeb, twb tsis yog hais tias wb pom xwb, tiam sis tej neeg zej zog sawv daws yeej paub qhov tseeb zoo, thiab tej vaj tsev twb ntsoog tas zej zog ntsoog tag zoo li no, wb yuav npog tau wb tus me ntxhais li cas? Thaum kawg nws paub qhov tseeb tuaj ntshe nws haj yam yuav tu siab. Yam uas wb tus me ntxhais ua no yeej yog qhov yog. Lub sij hawm ntawd muaj ob txoj sia, yog hais tias nws tsis xaiv koj ces yuav tsum xaiv nws tus niam laus, tiam sis nws tus niam laus yuav muab zej zog rhuav kom tag. Nws twb txiav txim siab xaiv koj. Kuv ntseeg hais tias wb tus me ntxhais yog yam twg nws tau txiav txim siab lawm, tej zaum nyaj nws yuav tsis tu siab nyob rov tuaj tom qab, txawm hais tias yam ntawd yuav yuam kev los xij. Yog li tsim nyog wb yuav tsum tau qhia qhov tseeb rau nws. Ces tom qab dab qhuas nqa tag, Mooj Tab niam thiaj li mam tham qhia qhov tseeb txhua tsav txhua yam, hais tias Mooj Tab thiab Mooj Mim nkawd yog ob me viv ncaus sib ncaim puag thaum tseem yau. Tej teeb meem Mooj Mim yog tus tsim qhov phem, ua ciav nyob nyob Mooj Tab rov qab los tshwm yam li lub ntuj pab. Tej teeb meem no txog thaum kawg tsis muaj txoj kev xaiv, thiaj li ua rau Mooj Mim txoj sia tu. Thaum Mooj Tab hnov li no, ua rau nws quaj twj ywm ib leeg cia. Mooj Tab ncaim mus tau npaum li no lub xyoo rov qab los, nws tsis nco qab tag txhua tsav txhua yam. Nws niam nws txiv uas nyuam qhuav los pom kiag xwb los nws twb tsis nco qab dua lawm thiab. Tam sim no tsuas hnov zoo yam li tham ua dab neeg lawm xwb. Yus lub neej kiag los tsuas hnov zoo li tham dab neeg rau yus mloog, qhov tseeb yog li cas yus twb tsis paub li lawm. Ces ua rau Mooj Tab tu tu siab. Tam sim no Mooj Tab rais los ua ib tug neeg dog dig, txuj ci dab tsi los nws tsis muaj, tshuav nws tus cwj pwm uas nws ib txwm coj lawm xwb thiaj tseem nyob nrog nws. Tiam sis muaj ib zaug Mooj Tab nws nqa nws niam Vab tshuaj ntsuab coj tuaj mus ziab rau ntawm qaum tsev nyob rau tag kis ntawd, ces Mooj Tab tib nplees taw ntawm taw rooj sab nraum zoov no, ua nws Mooj Tab plhws pliaj ntus, lub vab thiab tag nrho cov tshuaj ces ya txig nqug rau saum ntuj. Tam sim ntawd ua ciav Mooj Tab txawm kiv pes lees yam nrawm rhi rov qab los txawb ntua li qub. Mooj Tab muab nws lub npab tsho uas loj loj ntawd tib nchos ntawm nws sab tes, ces Mooj Tab txawm yos tsuag tsuag thiab txais tsuag tsuag tau tag nrho cov tshuaj ntawd, ces nws txais, muab sab tes lauj txais kiag tau lub vab coj los cug kiag, muab cov tshuaj coj los tso kiag sib kha rau saum lub vab. Mooj Tab niam uas tuav rawv thoob npua qhauv tab tom los nram lub nkuaj npua los, thaum nws pom tej no, ua rau nws paub kiag tau hais tias nws tus me ntxhais txawm tsis nco qab dab tsi lawm los zoo yam li nws tus cwj pwm thiab cov txuj uas nws muaj tseem tsis tau ploj hauv nws cov ntshav tej leeg. Thaum no ua rau Mooj Tab rov qab tsis nkag siab nws tus kheej tag nrho, nws ntsia ntsia rau lub vab, Ces Mooj Tab txawm ib nyuag tsa qhov muag mus pom nws niam. Mooj Tab thiaj li hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, koj sim saib tej kuv ua no seb mas. Thaum no Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Yog lawm niam tus me ntxhais, koj yog ib tug neeg muaj txuj yav tag dhau los, tej zaum cov txuj ntawd tseem nyob hauv koj nrog cev. Ua rau Mooj Tab ib ke zoo siab thiab ib ke tsis nkag siab, yog nws tshwm sim tau li cas. Mooj Tab thiaj li hais tias, Niam, kuv yog ib tug neeg muaj txuj heev los? Yog vim li cas kuv thiaj li tsis paub hais tias yuav ntaus li cas, yuav thaiv li cas, thiaj li yuav hom khaj kuv cov txuj li cas li? Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, thaum lub sij hawm yus yuav ntog, yus yeej tsis tau xav hauv lub siab hais tias yus muab tes coj los txheem li, tiam sis yus sab tes nws yeej mus txheem nws lawm. Tam sim no koj cov txuj zoo yam li tus cwj pwm uas tseem seem lawm xwb, kom koj nco tau hais tias yuav ntaus sab twg ua ntej, yuav thaiv sab twg ua ntej, koj yuav nco tsis tau, tiam sis nws yuav tshwm sim los lub sij hawm ti tes ti taw, zoo yam li lub sij hawm thaum koj ntog. Thaum no Mooj Tab thiaj li mam paub hais tias nws cov txuj ntawd nws yuav siv raws li nws siab nyiam tsis tau lawm, tiam sis yog tej lub sij hawm yuam kev ti tes ti taw zoo li no, ces Mooj Tab yuav nrawm ris thiab tshwm sim tawm los yam Mooj Tab tsis nco faj thiab tsis paub txog los li. Ces txij li thaum Mooj Mis tuag tas los txog tav no, lawv lub zos ntawd zoo yam li cia li muaj tej yam tsiaj uas tsis tau muaj nyob lub zos no los dua cia li los hauv zos. Txawm cia li muaj tej noog txawv txawv ya los hla hauv lawv zos, ho tej nyuj tej twm uas muab tso ze rau puag tom tej ntug zos, lawv sia tso ze hauv zos no los muaj tej tug cia li ploj lawm. Lawv mus nrhiav ces nyuj twm twb nyob dhau ntawm ciam uas lawv xov tseg los sis yog lub ciam uas lawv txheem cov khawv koob no thaiv. Txhais tau hais tias tsis muaj dab tsi thaiv, zoo li yav tas dhau los lawm. Yog hais tias leej twg yuav tawm mus ces cia li tawm dhau thuv, yuav nkag los cia li nkag los tau lawm xwb. Ces vim li ntawd txawm muaj ib co me nyuam yaus nyob rau hauv lub zej zog no, lawv txawm hais tias lawv tuaj mus cuab ntxiab. Ua ciav lawv tuaj mus cuab ntxiab ces txawm mus tsis pom los li lawm. Mus ces txawm cia li mus ploj qab ntais. Thaum no cov laus mam li sib raws nrhiav. Lawv nrhiav tag tsheeb tsam ze ntawm qhov uas cov nyuam yaus kev mus los cia li tsis pom li lawm. Ces Mooj Tab thiab nws niam nrog rau nws txiv, thiab Mooj Tab ob tug nus nrog rau ob peb tug txiv neej hauv zos ntawd lawv thiaj li tuaj mus. Vim hais tias ob tug ntawm cov me nyuam ntawd ces txawm yog Mooj Tab ob tug xeeb ntxwv uas yog Mooj Tab tus nus hlob ob tug tub xwb ntag. Ces vim li no lawv thiaj li tau tuaj mus ntsib Zeej Yim. Thaum Zeej Yim raug mob li ntawd ces lawv thiaj li ris Zeej Yim rov qab los rau hauv zos, thiab coj Zeej Yim coj los tu nyob rau hauv zos. Ces thaum lub sij hawm uas Zeej Yim nws xeev los, Zeej Yim thiaj li pom Mooj Tab. Thaum no Zeej Yim thiaj li tuav Mooj Tab lub npe, ua rau Mooj Tab thiab Mooj Tab niam nkawd ob leeg poob siab tag. Tus no nws yog leej twg, vim li cas thiaj li paub txog Mooj Tab? Ces Mooj Tab thiaj li nug hais tias, Koj yog leej twg, vim li cas koj thiaj li paub txog kuv? Thaum no Zeej Yim xav zoj hais tias yuav qhia rau Mooj Tab, tiam sis tam sim ntawd Zeej Yim hnov mob ti nkaus ntawm nws kaum siab ua rau nws ua lub ntsej muag hnya tsu. Tam sim ntawd Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me tub, koj tsis txhob rawm maj hais dab tsi, koj cia li pw so kom txaus tso. Zeej Yim paub hais tias nws tus mob txawm loj npaum twg los yog hais tias muab dej ntxuav nws lub qhov txhab yeej tuaj yeem zoo tau, tiam sis nws mob dhau lawm hais tsis tau lus li. Ho tej tshuaj ntsuab uas lawv qhwv ntawd ces tsuas yog tuav tau Zeej Yim txoj sia kom txhob tu xwb, vim rau qhov hais tias cov taug uas cov mab qus ntawd nkaug tuaj mus rau Zeej Yim ntawd tsis yog taug dog dig. Thaum no hnov vij voog hauv tsev, tus leej txiv uas hov taus nyob rau tom tog tsev thiaj li nkag kiag los thiab hais tias, Koj niam, hnov neb tham lus vij voog, tsis yog tus me tub ntawm no nws xeev lawm los? Thaum no tus leej niam thiaj li hais tias, Yog koj txiv, nws xeev los. Tus leej txiv ntsia kiag rau Zeej Yim lub ntsej muag hnyav tsus yam li mob kawg nkaus. Ces tus leej niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj cia li muab txoj phua so nws. Mooj Tab thiaj li hais tias, Ua li kuv niam. Ces thaum no tus leej niam txawm ntsia ntsia rau tus leej txiv thiab txawm cab hlo tus leej txiv tes tawm plaws nraum zoov. Tus leej niam txawm hais rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, ua ciav tus me tub no hnov dheev xwb, nws twb tuav kiag wb tus me ntxhais lub npe. Ua nws yog neeg zoo los neeg phem, nws yog leej twg tiag? Ntshe nws yog cov neeg uas paub wb tus me ntxhais pob, koj txiv. Thaum no tus leej txiv thiaj li hais tias, Koj niam, tso tsam maj tso siab, neeg zoo los neeg phem kuv yeej tsis paub. Xyov yog nws yog neeg zoo es txhawj xeeb txog wb tus ntxhais tuaj nrhiav los xyov yog ua cas, los xyov yog nws yog neeg phem es tuaj raws ua phem rau xwb los kuv yeej tsis paub. Tus leej niam thiaj li hais tias, Koj txiv, ib tug neeg phem qhov twg es pom me nyuam yaus nyob pem tej thiaj li pab na? tej zaum nws yog neeg zoo xwb. Tus leej txiv thiaj li hais tias, txawm li cas los tsis paub ces ua twb zoo tu nws kom nws xeev los mam li nug qhov tseeb xwb. Tam sim no wb tus me ntxhais twb nco tsis tau dab tsi li lawm, txawm nug ntawm nws los ntshe nws yuav tsis paub li. Ces thaum no Zeej Yim ntsej muag hnyav tsu, tiam sis thaum nws pom Mooj Tab li no, ces txawm yuav mob npaum twg los nws yuav ncav taub hau tsa kom tau qhov muag tuaj mus ntsia tseeb seb puas yog Mooj Tab tiag. Ua ciav Zeej Yim ntsia pes tsawg laj pes tsawg lwm los ua ciav lub ntsej muag ces yeej tsis txawv Mooj Tab ib qho hlo li, tsuas txawv kiag tib qho hais tias cov plaub hau dub lawm xwb. Thaum no Zeej Yim peem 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 tau nws tus kheej ntsuj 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 ib pas nug tau hais tias, koj yog leej twg? Thaum no Mooj Tab txawm tsa zoj qhov muag los ntsia rau Zeej Yim. Mooj Tab txawm ua lub ntsej muag luag ntxhi. Mooj Tab lub ntsej muag luag thiab lub suab luag qab zib liaj, zoo yam li nws zoo siab hlo luag hauv siab tuaj mus. Mooj Tab hais tias, koj yog leej twg tiag? Kuv yog tus yuav noog koj hov. Vim li cas koj thiaj li paub txog kuv? Thaum no ua rau Zeej Yim poob siab nthav, txhais tau hais tias tus hluas nkauj no lub npe hu ua Mooj Tab thiab no. Zeej Yim xav zoj rau hauv siab hais tias, Mooj Tab, yog koj rov qab ua li cas dua lawm thiab? Vim li cas koj txawm sis tsis nco qab koj tus kheej dua lawm? Tiam sis mob nws lub caj pas dhau lawm ces nws hais tsis tau ib los li. Zeej Yim tib tug txog siav qhi ho tes taw ces txhav tag lem tas. Zeej Yim tig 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 mus pom tau ib thoob dej nyob rau puag tim txee. Zeej Yim txawm taw taw tes rau tim lub txee, Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, dej, kuv xav tau dej. Zeej Yim hais tib lo li no xwb ces Mooj Tab txawm xav zoj hais tias ntshe yog Zeej Yim nqhis dej. Mooj Tab txawm hais tias, Au, koj xav haus dej los? Tos kuv muab lub hwj txawb rau hauv qhov cub kom sov zog tso koj mam li haus, thiab tsis txhob haus ntau, nws thiaj li yuav tsis ua rau koj tus mob huam tuaj. Tam sim no koj txoj sia yuav tsum yog muaj dej los pab cawm, tiam sis koj tus mob los yeej huam tau ib yam nkaus yog hais tias muaj dej. Ob yam no zoo yam li tab tom sib tawm tsam nyob rau koj nrog cev xwb, tsis paub xyov yuav ua li cas li. Qhov no yog qhov nyuaj uas yuav kho tau koj. Thaum no ob niam txiv sib sib tham sib sib ntsia rau Zeej Yim. Tus leej txiv txawm hais tias, Tus me tub no tej zaum yuav tsis yog ib tug neeg dog dig. Cov xub hneev tshuaj, cov tshuaj txhaum muaj taug zoo li ntawm no heev npaum li no, ib tug neeg dog dig tav tsam no xyov nws rua puas tau qhov muag lawm, ho cov siav tsis ntev ces ntshe twb tuag lawm. Tiam sis tus me tub no tseem hais tau lus thiab zoo yam li nws tseem nti tau. Ntshe nws yog ib tug neeg uas zoo nqaij zoo tawv kawg nkaus li. Tus leej niam thiaj li hais tias, Yog lawm koj txiv, nws yog ib tug neeg muaj zoo txiaj ntsig rau wb tus me tub xeeb ntxwv kawg nkaus. Kuv thiaj li kom me ntxhais Mooj Tab tu nws kom zoo. Thaum no Zeej Yim nws yim xav ua ciav yuav txaus chim ua luaj li. Nws pw tiam sis hais tsis tau ib lo lus li, nti twb nti tsis tau. Vim li cas nws yog ib tug neeg khov kho es los txog rau lub zos no Zeej Yim yuav zoo li no lawm? Zeej Yim twb txhob txwm tuaj mus nrhiav tshuaj rau nws txiv xwb, ua ciav txog qhov kawg nws tseem tuaj mob zoo li no rau ntawm lub zos no nti tsis taus li. Ib hnub dhau ib hnub Zeej Yim tsuas tau ib qho dej me me ais tuav nws txoj sia xwb, noj mov xwb nws twb noj tsis tau. Nws pib yuag lawm zuj zus. Ho nyob li ntawm Mooj Tab los nco tsis tau dab tsi, tsis paub txog Zeej Yim li lawm. Nws ua nws hauj lwm fab fo, zoo yam li nws tsis tau paub dua Zeej Yim hlo li. Tab sis txawm li ntawd los yam Mooj Tab ua tau, Mooj Tab yeej ua zoo kawg nkaus rau Zeej Yim li. Ua ciav nyob los tsis ntev hnub xwb ntag, hnov tej neeg zej zog qw tawg nto tom ntug zos los mus, sawv daws qw tsaug zis hais tias sawv daws khiav, cov niag mab qus tuaj lawm. Thaum no vim yog cov mab qus raws, thaum lub sij hawm uas lawv coj cov nyuam yaus ntawd los ces cov mab qus no raws kev los lauj, rov qab tuaj. Ib txwm mas cov mab qus yeej tsis tau pom dua lawv lub zos ntawm no, vim yog hais tias yav tag dhau los lawv muaj zoo txuj txheev khawv koob thaiv lawm, tiam sis zaum no cov txuj ntawd ploj tag, cov mab qus no thiaj li rov qab tuaj tau. Ces ua ciav hnov qw tawg nto tom ntug zos tuaj xwb, nyuam yaus khiav vij voog, quaj vij vaj rau ub rau no. Thaum no cov neeg nyob rau hauv no tsis muaj leej twg muaj txuj zoo. Sawv daws, cov txiv neej thaum pom kiag cov mab qus no ces sawv daws tig hlo nkag plaws rau hauv tsev, tus ntsiab taus los muaj, tus nqa hlo hneev taub tawm plaws tuaj los muaj. Tiam sis lawv cov hneev taub no tsis yog cov hneev taub xub tshuaj, nws yog cov hneev taub dog dig tua tsiaj xwb. Thiab txawm yog cov xub tshuaj los lawv cov tshuaj no tsis muaj kuab npaum li cov mab qus no. Thaum no ces cov mab qus tuaj ntsiab nthau tau tus twg ces rho lawv cov riam pob zeb lawj tus lawj tus xwb ntag. cov mab qus thiab cov Hmoob no sib ntaus sib tua lauj. Cov mab qus no mas lawv tshaj li txog fab tua hneev nti thiab cuam hmuv kawg nkaus li. Lawv cuam lawv cov hmuv tuaj mas deb li ob lub qua tsev twb tseem ncaj. Thaum no Zeej Yim hnov cov suab qw vij vaj, nws tig hlo maj mam tig ua ntshai los saib, ua ciav Mooj Tab nyob ntawm ntug cub tab tom rauv rauv taws, Mooj Tab sawv tsees tam sim, ho Mooj Tab niam tseem mus pub npua nyob rau nram nkaug npua lawm. Mooj Tab txiv tseem tab tom muab rab taus coj los kho kho taws dua, tab tom taws tau ib tug ko tshiab dawb paug rau ntag. Ua ciav hnov qw tawg ntho ces Mooj Tab txiv sawv tsees ntawm qhov chaw ntawd tam sim, nws saib kiag no ua ciav pom cov mab qus ces lawj tus lawj tus cov nyuam yaus ces ntog pawg lug. Nws tig hlo saib rau nram nkaug npua, nws tus niam tsev tseem nyob rau nrad. Ces Mooj Tab txiv sawv tsees nas ntxiag rau nrad lauj, cov mab qus vij voog tod tuaj mus, ib tug tib cuam rab hmuv tuaj mus, Mooj Tab txiv muab tus rab taus ntawd tus ko taus tib nplawg ua nws tus hmuv ntawd nrov nrawb nplees plaws rau tom ntej, dub nciab xwb ntag lub hauv hmuv. Thaum no cov neeg coob dhau ua vij ua voog, cov mab qus ne cov tua hneev los kuj tua, ho cov Hmoob los tua hneev kuj tua. Mab qus ces tuag tus Hmoob tuag tus xwb thiab ntag. Mooj Tab cav nqa kiag rab txuas tawm plaws rau sab nraud ua ciav nws taws tw tom ub taws tw tom no xwb. Thaum lawv tib cuam ib tug hmuv tua tuaj mus, Mooj Tab kuj cav teb thaiv nkaus tau thiab. Tiam sis yuav kom nws ntaus mus nws ho tsis txawj ntaus, yog hais tias lawv ntaus tuaj nws ho thaiv tau thiab. Thaum no ua ciav Mooj Tab cia li rais ua tus neeg tais caus, yuav tsa npaum txuas tsuav los siab tawv tsis txaus thiab lauj. Tos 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 tus mab qus twb los ze zog ntawd, Mooj Tab mam li tsa hlo tib txuas rau ib tug ua nws phua rhe ib sab nqaij mas liab ploog ntshav ces pais yaws los xwb, ua rau Mooj Tab txawm qw zoj ib suab. Ua ciav tos nco ib tug mab qus ntsiab ntho ntawd Mooj Tab caj pas tib ncawg ua nws Mooj Tab txiaj loo nrov toog sab nraum zoov los rau hauv tsev no ua nws qhov rooj ces qhib plho. Thaum no Zeej Yim ces ua nruj nriaj xwb nti tsis tau li. Zeej Yim siv tag nrho nws lub zog txawm yuav mob npaum twg los nws peem peem peem, nws tej leeg ces hnov tu nrov nrhij nrhawj xwb los xyov yog ua li cas li lawm, mob npaum nkaus li leeg tu xwb thiab ntag. Zeej Yim nrov poog saum lub txaj qhua rau hauv av da da nruj nriaj xwb, nws peem mus kom txog rau tim lub thoob dej no, nws quaj ua. Tam sim ntawd tus mab qus txawm los teem nkaus rho ko taw teem kiag rau ntawm Mooj Tab caj dab. Mooj Tab ces txheev nrees xwb thiab. Tus mab qus thiaj li tsa hlo rab hmuv yuav nkaug tuaj mus rau ntsej muag ntag no. Ua ciav nws txawm tig hlo tuaj pom Zeej Yim, nws mam nco dheev tau hais tias tus no ces twb yog tus thaum uas tuaj muab lawv tus thawj coj tua tuag lawm ntag. Ces tus mab qus no thiaj li tso plhuav Mooj Tab tseg, nws tawm plaws nraum zoov thiab qw kiag ob suab txawv txawv ua ciav txawm siv nkag vij voog los, tawm nkag plaws los tib tug dub nciab, caj npab tes taw ces ntug ntoob plab ces tsam rib los xwb thiab ntag. Tus ntawd tus uas nyuam qhuav nkag kiag los no mas pav ob tug plaub noog rau saum taub hau thiab, tus no ces txawm yog tus thawj coj uas Zeej Yim muab tua tuag ntawd nws tus tub ntag. Thaum lub sij hawm ntawd mas tus leej tub no tsis nyob lawm, tsis mus caum tsiaj lawm. Ces cov mam li qhia hais tias tus no yog tus uas muab koj txiv tua tuag ntag. Thaum no ces nws npau taws heev, nws ncaj qha los txog nws txawm ntshiab ntho ntawm Zeej Yim ntsej tsho, muab Zeej Yim tsa hlo. Thaum no ces Zeej Yim ces hnov mob thoob plaws nws ib ce li lawm. Nws txawm muab Zeej Yim tib fiav tib ntsawj tuaj mus ntsaws nrov toog ua nws lub thoob dej, ob lub thoob dej nyob ntawm lub txee txaws lug, phab ntsa nruab ces dhau dhuv rau sab nraud ua nws Zeej Yim thiab pawg niag dej ces nrov plig plog rau sab nraud xwb. Thaum no ces Zeej Yim ces hnov zoo nkaus li leeg tu thoob plaws ib ce, tiam sis tam sim ntawd cov dej ntub ua nws Zeej Yim npliag nplaws, Zeej Yim mam li txog siav qhi zoo yam li nws lub qab khoob zog lawm ntag. Thaum no ces Mooj Tab yeej xav hais tias ntshe Zeej Yim ces tag li ntawd lawm xwb. Mooj Tab sawv tsees thiab nws nkag kaw mus zuag zog tau nws rab txuas. Thaum no Zeej Yim mam li ob tsa hau ob tsa hau tig hlo ntxeev tiag, nws mam nqus hlo ib pas hlob hlob ua rau cov mab qus ntsia ntsia rau Zeej Yim. Ces tus thawj coj ntawd txawm nthe nqho kom lawv cia li mus muab Zeej Yim mos ntes thiab pav kom tau Zeej Yim. Ua ciav thaum no lawv txawm mos tsau tsi tuaj mus rau Zeej Yim, Mooj Tab tuav rab maum txuas zas zas tod zas zas tod. Ua ciav tos nco nrov poog tam sim ntawd, ho hnov Zeej Yim qw ib suab nrov nrov ua nws cov mab qus ces txiaj loo ya daj vog rau ub rau no. Ua ciav Mooj Tab mam li saib kiag no, Zeej Yim twb sawv ntseg ntsos thiab nrhab hlo nws ob sab tes dav dav. Tus thawj mab qus thiaj li ya ntxiag tom no mus dhia kiag ob plhaw mus. thiab muab nws rab maum taus loj loj fiav kiag rau nram qub qab yuav laj tuaj mus ntag. Ua ciav Zeej Yim twb nam ntxiag ob ruam los tib nrig nrov toog rau ntawm nws qe ntsej ua rau nws caj dab lem cees, ho ko taw ces ntab hlo ntog nrov poog rau hauv av, ua ntsais daws lo pawg neeg av nkos ntawd. Thaum no ces nws maj mam tsa hlo taub hau los nchos taub hau thawv tho, hnov taub hau ces dias daws ho pom hnub qub daj vog xwb. Ua ciav Zeej Yim twb dhia kiag tib plhaw tau los tib laj ko taw hauv no tuaj mus nrov toog rau ntawm nws plab ua nws pov rhees nplawm quav dev tav toj zas nrov poog swb zog dov dov. Thaum no Zeej Yim mam li tig xam pes lees ua ciav tej me nyuam Hmoob ces twb tuag dub vog rau ub rau no, nrog rau tej mab qus los tuag daj vog rau ub rau no thiab yeej tsis hnav tsho li ntag. Cov Hmoob ces ib leeg rab hneev taub, leeg rab maum riav, leeg rab maum txuas xwb, ho cov mab qus ces nqa hmuv thiab nqa hneev nti xwb ntag. Zeej Yim saib zoj tsis tau. Thaum no Zeej Yim txawm ntsia kiag tus uas pav ob tug plaub noog rau ntawm taub hau no ntag yog tus thawj. Tib tug taub hau du lug xwb yeej tsis muaj ib kag plaub hau hlo li, ho tib tug rog rog caj npab tes taw los ntug ntoob xwb thiab. Thaum no muaj ib tug thiaj li ya ntxiag tau ib sab los mus rho nws rab tom tshij pob zeb ntawd tib laj tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj tsa hlo nws sab tes lauj los mus txheem nkaus tau, thiab nyem kiag nws lub caj dab teg tib ntswj kiag ua rau nws hauv siab nqa hlo. Zeej Yim rho nws lub xib teg tib ntsawj teg ntawm nws lub pob tw saum no tuaj mus nrov toog rau ntawm hauv siab ua nws nrov phooj tam sim. Nws ces ntog nrov poog ntxeev tiaj kus tes taw quav rov qab rov quav tag. Ces tus thawj mab qus ntawd twb sawv tsees tau los, nws txawm qw nrov nrov tam sim. Nws thiaj li nqa hlo nws rab maum taus tod los mus, nws rov qab khiav tso sa ntws tod tuaj tib laj tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim ntsiab ntho tau rab tom tshij ntawd thiab tig laj kiag hauv qab caj pas no tuaj mus tib teg dhau plaws rau sab tod. Zeej Yim sawv ntseg ntsos nyob rau sab tom ntej, tuav rawv rab taus uas los ntshav li, ho tus mab qus laj nws rab taus dhau plaws mus rau sab tom no ua ciav sib kha xwb. Tiam sis ntawm nws caj dab ces ntshav ntws si ntws si los mus lawm xwb. Thaum no tus mab qus lub taub hau maj mam plhws pliaj ntus ntxeev kiag rau nraum nrab qaum ntog nrov poog caj dab tu tag. Thaum no Zeej Yim thiaj li nam ntxiag los tsaws hlo tus mab qus ntawd thiab muab nws nqa hlo siab siab tuaj rau puag saum taub hau. Zeej Yim txawm qw ib suab nrov nrov thiab muab tus mab qus ntawd tib cuam tuaj mus rau tom cov mab qus coob coob nrov poog ua nws dov dov lub taub hau dov dov tu nrho thiab. Thaum no ua rau lawv thaub qab zog, lawv mam li saib kiag rau lawv tus thawj ua ciav zoo li ntawd lawm. Lawv mam saib kiag cheeb tsam ze ntawm Zeej Yim nyob cov mab qus tuag daj vog xwb. Ces thaum no cov Hmoob mam li rov qab puav tuaj ze zus ze zus, cov mab qus mam li thim ib ke tua ib ke thim. Tib pliag zog cov Hmoob thiaj li muab cov mab qus caum mus dhau plaws rau puag tim dawm, cov mab qus ces tshuav tsawg li tsawg lawm xwb. Thaum cov mab qus khiav tag ces cov Hmoob mam li rov qab los. Thaum lawv rov qab los ces ntuj, poj niam me nyuam twb tuag pawg pes lug, suav tag nrho cov cev tuag ces kam muaj yog 30 leej nkaus. Ob tug ntawd ces txawm yog Mooj Tab tus nus hlob thiab nws tus nyab uas muaj ob tug tub ntawd thiab ntag. Ho ib tug uas raug mob raug cov xub hneev ntawd ces txawm yog Mooj Tab tus nus thiab Mooj Tab txiv. Cov raug mob tag nrho kam yog 20 tawm leej. Ub, Mooj Tab txiv raug ib tug xub hneev teb ntsia nkaus ntawm nws plab hlaub. Thaum no muab hlua pav zoj kiag rau ntawm qaum pob hauv caug, kom cov taug xub tshuaj ntawd nce txhob tau tuaj rau saum ncej puab. Tiam sis sab ko taw ces o nkoos lam dub nciab xwb lauj, yuav pais tiag tiag. Ho mob mob ncu nco xwb lauj, tus leej txiv ces quaj qhov muag, txawm tsis quaj los kua muag ntws swj si ntws swj si xwb, ho ntsej muag ces hnyav tsuv xwb. Ho Mooj Tab tus nus nrab ces tsis yog raug xub hneev tiam sis raug lawv cov riam pob zeb uas dub nciab ntawd hlais tib teb rau ntawm nrab qaum, tiam sis cov riam pob zeb no yeej muaj taug tib si, tab sis mas rab riam ntawd ntshe cov mab qus muab nkaug neeg heev dhau lawm es cov taug tsis tshua muaj zog luaj twg. Ces ua rau Mooj Tab tus nus ces mob nti nruj nriaj. Thaum no lawv mam li muab tej neeg tuag tej neeg mob sau tau tshee niag pawg, tsis pom qab ua dab ua qhua li cas, coob dhau lawm. Ces lawv cia li ua kiag lub ntees loj, nyias tus ces nyias mam tua ib ob tug npua rau xwb vim rau qhov hais tias koom tsis yeej li lawm. Thaum no Mooj Tab tus nus zoo yam li raug ntau, tiam sis mas nws kuj tsis sab luaj twg, tsuas yog hais tias pw tab sis kuj tsis, qhov mob mob kiag kuj tsis mob luaj twg. Ho Mooj Tab txiv ces mob dhau lawm lauj, ua tsis tau. Nws quaj quaj ces nws txawm hais rau Mooj Tab niam hais tias, Koj niam lauj, zoo li no lawm ces kav liam ua ib siab, koj muab kuv rab mus riam loj ntawd coj mus hlawv nram lub lwj kom kub kub liab ploog. Thaum no koj kom tus me tub ntawd los muab kuv sab ceg no txiav pov tseg, tib riag kom tu nrho xwb nawb, tsis txhob ua ob peb riag, mob kuv dhau lawm. Yog tsis txiav kuv sab ceg no pov tseg los ntshe nws yuav lwj kav tag, thiab ntshe ib pliag cov taug yuav maj mam laum zuj zus ntau zuj zus tuaj, vim tam sim no kuv twb hnov mob mob zaws zaws ntawm kuv hauv siab lawm, ntshe yog cov taug no yeej yuav dim tuaj lawm. Ces kav tsij cheem thaum no. Thaum no lauj, Mooj Tab niam tsis pom qab ua cas vim rau qhov hais tias tus leej txiv quaj dhau lawm, thiab qhov mob los mob dhau lawm. Ces Mooj Tab niam thiaj li ua zoo hais rau Zeej Yim, Lub ntees no twb tsis tau tiav, cov neeg tuag tseem coob li coob, faus tsis tau tag. Ces Zeej Yim thiaj ua siab los muab rab riam ntawd hlawv kub kub liab ploog xwb ntag. Thaum no Zeej Yim txawm txav zog los, Zeej Yim os txawm muab kiag daim khaub hlab tshiab tshiab cev hlo rau Mooj Tab txiv thiab hais tias, Txiv hlob, koj tos daim khaub hlab no na, yuav mob heev, tiam sis koj ua tiag nyiaj os. Ces thaum no lawv sawv daws nyob ntawd ntsia, Mooj Tab ntsia tsis tau ces Mooj Tab tig los rau tom ib sab, Mooj Tab thiab cov poj niam coob coob lawv ntsia tsis tau li. Zeej Yim thiaj li tib riag ua nws tu nrho, cov ntshav pais yaws pem sab ncej puab los mus cov ntshav ces twb dub nciab lawm xwb. Ho sab ko taw ntawd nrov poog ua nws ntshav ces pais txua nrov tsuag xwb, ua nws sab ko taw ua o nkoos lam dub nciab ntawd sau kiag. Thaum no lub Mooj Tab txiv los ceg tu tag, tshuav ob tug me nyuam ntsuag yuav tau tu thiab. Ho Mooj Tab tus nus nrab los nrab qaum to tag. Tam sim no ces cov taug tab tom pib laum zoo nkaus li tab tom huam loj lawm zuj zus, loj lawm zuj zus. Cov maj qus no cov tshuaj txhaum tshuaj taug ces tsis muaj leej twg paub tshuaj hlo li. Mooj Tab tus nus tus mob ces raws li Mooj Tab txiv muab ntsuas lawm, ntshe yuav nyob tsis dhau li peb hlis tom ntej no ntxiv xwb. Tiam sis tsis zoo hais los twg, tsis pom qab yuav qhia li cas rau tej me nyuam, ntshai tsam tus tub tus tu siab ces tsis qhia xwb. Tiam sis muab tham qhia rau tus leej niam lauj. Thaum no Zeej Yim kuj tsis tau hais dab tsi, tsis tau qhia dab tsi rau Mooj Tab thiab. Tiam sis tom qab uas muab Mooj Tab txiv sab ceg qhwv khaub hlab zoo zoo rau lawm, Mooj Tab txiv mob nws sab ceg dhau lawm ces Zeej Yim thiaj li los zaum nrog nws tham, kom nws txhob mloog mloog nws tus mob ntawd, kom nws xav txog lwm yam thiab thiaj li tsis mob mob. Ces Mooj Tab txiv thiaj li noog rau Zeej Yim hais tias yog Zeej Yim yuav tuaj mus dab tsi. Zeej Yim thiaj mam li qhia txhua tsav txhua yam rau Mooj Tab txiv hais tias qhov Zeej Yim tuaj no mas vim yog Zeej Yim txiv mob mob tau ob niaj peb xyoos no, vim yog Zeej Yim txiv noj txhaum ib tug tshuaj txhaum uas yog yeeb ncuab tso rau tej zaub mov rau Zeej Yim txiv tau noj, ua rau Zeej Yim txiv tus mob kho tsis zoo. Kws tshuaj hais tias yuav nyob tsis dhau cuaj hli tom ntej ntxiv, Zeej Yim thiaj li maj nroos rov qab tuaj mus nrhiav ib tsob tshuaj uas yog tsob tshuaj kua muag tsuam, yog ib tsob txiv duaj uas zoo 12 yam mob, lub txiv ces yog lub txiv kua muag tsuam kiag ntag, yuav coj los mus kho Zeej Yim txiv no lauj. Thaum no ces Mooj Tab txiv thiaj li xam pom kiag lub hwv tsam uas yuav kho kom tau nws tus me tub uas tshuav tib tug no uas nws hlub tshaj plaws lawm xwb. Thaum lub sij hawm tom qab uas Mooj Tab txiv Nuj Loob paub hais tias Zeej Yim yuav tuaj mus nrhiav tsob paj txiv duaj uas yog tsob txiv kua muag tsuam ntawd coj los mus pab cawm nws txiv, ces Mooj Tab txiv thiaj li nug hais tias, Me tub, ua yog li koj yuav tuaj mus nrhiav tsob paj ntawd no, koj txiv mob li cas thiab tsob paj ntawd ho yuav kho tau los? Zeej Yim thiaj li tau qhia txhua tsav txhua yam hais tias Zeej Yim txiv raug tshuaj txhaum. Cov tshuaj txhaum uas Zeej Yim txiv raug ntawd yog raug zais rau tej zaub mov, nws noj rau nrog cev ces rais ua mob. Txawm yog yuav siv tshuaj dab tsi los kho los yeej tsis zoo. Tiam sis tsob paj uas Zeej Yim yuav tuaj mus nrhiav ntawd yog ib tsob paj kua muag tsuam. Thaum ntawd ces Mooj Tab txiv txawm mloog zoo zoo. Zeej Yim txawm hais ntxiv hais tias, Tsob paj ntawd cuaj lub xyoos twg mas mam li txi ib lub txiv xwb, thiab lub txiv no mas yuav yog kiag lub txiv kua muag tsuam tuaj yeem kho tau 12 hom mob. Txawm hais tias leej twg yuav mob laus mob plab dias hau, tau khaub thuas los sis tau kev txhab loj los yeej tuaj yeem kho tau tag nrho. Thiab tsob paj ntawd yog Zeej Yim yawg yog tus cog. Yog li no Zeej Yim thiaj li rov qab los mus nrhiav xwb. Ces thaum no Mooj Tab txiv thiaj li xam pom tau hais tias yog li no tej zaum yuav muaj txoj hau kev uas pab tau nws tus me tub thiab. Yog hais tias Zeej Yim muaj tej tsob tshuaj zoo li ntawd tiag, tiam sis yuav ua li cas, yuav cia li thov dawb thov do ntshe yuav tsis khwv. Ces tus yawg laus los sis yog Mooj Tab txiv thiaj li hais tias, me tub, peb lub zej zog ntawm no sawv daws los raug mob los ntawm kev uas zaum no lawv tawm tsam nrog cov mab qus no. Uas yog li no, yog hais tias koj tsis xav li cas no, kuv yuav nrhiav ib tug neeg nrog koj mus. Lub txiv mas tej zaum peb yuav tsis yuav, tiam sis thov de cov paj thiab cov ceg xwb, coj los ua tshuaj rhaub, ua tshuaj rau peb cov Hmoob nyob rau ntawm lub nroog lub zos no sawv daws tau noj tau haus, kho lawv tus mob thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau kawg los mas, kuv los kuj tuaj ib leeg xwb, xav muaj ib tug phooj ywg nrog yus taug kev mus ua ke thiab. Tiam sis koj sim xam seb hauv lub zos no ho puas muaj leej twg kam nrog kuv mus los tau. Ces thaum no Mooj Tab txiv thiaj li hu tag nrho tej txwj laus neeg thiab tej neeg tseem ceeb sawv daws tuaj, thiab tag nrho cov tswv tsev uas yog cov txiv tsev sawv daws tuaj. Mooj Tab txiv thiaj li hais tias, hais li no rau nej sawv daws na, hnub no tus me tub ntawm no nws yuav tuaj mus de ib tsob tshuaj uas yog tsob tshuaj kua muag tsuas coj los kho nws txiv no, tiam sis muaj hmoo tom thawj nws tuaj mus hla hauv peb lub zos no. Yog li no mas kuv hais rau nej hais tias, kuv xav tau ib tug neeg uas muaj tsab peev xwm txaus uas yuav nrog tus me tub no mus thiab ua nws luag mus. Yog li nej ne, nej puas yuav muaj leej twg tso nej tej me tub me nyuam nrog tus tub hluas no mus? Thaum no lawv sawv daws tus twg los tus hais tias, ub, xyov puas muaj tseeb tiag, tsob tshuaj uas yuav zoo kaum ob yam mob, paj txiv duaj tsis tau pom dua ib tsob paj txiv duaj twg uas yuav zoo kaum ob yam mob hlo li. Muaj tej tug kuj hais tias, kuv tus me tub tseem yau heev, mus los ntshe yuav ua rau nws leg xwb. Tej tug kuj hais tias, kuv tus me tub tsis nyob lawm, nws raug mob. Tej tug kuj hais tias, wb ob niam txiv yug muaj tib leeg tub xwb, ntuj deb kev ncua ntev, wb tsev neeg los tsis muaj mob tsis muaj nkeeg dab tsi. Yog hais tias nej siab zoo nej mus nqa tau los nej ho faib rau wb los wb ho yuav, nej ho tsis faib los ntshe kav liam wb yuav tsis yuav thiab. Tsev neeg uas mob, raug mob ntau tshaj plaws ces yog Mooj Tab tsev neeg xwb. Ub, thaum no Mooj Tab nws hnov dheev li no, vim rau qhov hais tias nyob rau hauv nws tsev xwb thiab. Ces Mooj Tab thiaj xav zoj hais tias vim li cas kuv txiv thiaj li tsis tham qhia tej no rau kuv. Ces Mooj Tab thiaj li nam ntxiag los rau pem hauv ntej thiab Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv mam li yog tus nrog tus tij laug Zeej Yim ntawm no mus. Thaum no ua rau Zeej Yim lub ncauj tsis hais los lub siab kaj nrig thiab nws zoo zoo siab tuaj rau hauv siab hais tias, zoo yam li txoj kev uas Mooj Tab tsis nco qab txog dab tsi no kuj yog ib qho zoo. Mooj Tab tsis nco qab txog txoj kev chim uas nws muaj rau Zeej Yim lawm thiab. Ces thaum no Mooj Tab txiv thiaj li hais tias, me ntxhais, koj yog ib leeg khaub ntxhais xwb, koj yuav mus tsis tau, koj mus los tsuas ua chaw tab kaum rau tus me tub no xwb os. Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv txiv, hauv lub zos no kuv xav hais tias tsuas tshuav kuv tib leeg lawm xwb uas thiaj li yuav muaj tsab peev xwm txaus. Kuv ncaim kuv niam neb mus txog tav no, kuv twb tsis tau tsim muaj txiaj ntsig dab tsi rau neb hlo li. Yog li no, hnub no kuv mam li ua tus mus nrhiav tshuaj los kho koj thiab kho kuv tus me tij laug nrab kom nws zoo los, thiab kuv yuav nqa tshuaj los kho kom thoob plaws peb lub zos ntawm no sawv daws kom zoo xwb. Thaum no neeg zej zog lawv pom tau hais tias Mooj Tab yog ib tug muaj peev xwm, nws twb tuaj yeem tawm tsam yeej Mooj Mim. Mooj Tab yuav tsum muaj tsab peev xwm mus nqa tau los xwb, yog hais tias muaj tiag. Ces lawv sawv daws txawm hais zom zaws hais tias yog lawm, tus me ntxhais Mooj Tab no yog ib tug muaj tsab peev xwm, nws thiaj li yog tib tug uas tawm tsam yeej Mooj Mim xwb. Yog li no, xav hais tias yog tso nws mus, tej zaum yuav yog ib qho zoo dua. Cov zej zog, tej neeg zej zog sawv daws txawm pib tais caus, nyias los tsis kam tso nyias tus tub nyias tus ntxhais mus li. Thaum no ces txawm muaj ib tug txiv neej laus ntawd txawm nug hais tias, ua li yog li ntawd, tus me tub koj ne yog leej twg, tuaj qhov twg tuaj thiab nws niam nws txiv ne yog leej twg? Thaum no Mooj Tab txiv yeej paub zoo hais tias Zeej Yim txiv mas hu ua Maum Nyaj Lwj no. Tiam sis tsis muaj leej twg paub hais tias Maum Nyaj Lwj yog huab tais li nyob rau lub zos no. Ces Zeej Yim thiaj li nas ntxhi los rau pem hauv ntej thiab Zeej Yim thiaj li hawm zog rau lawv txhua leej txhua tus. Tag nrho ces Zeej Yim txawm hais tias, kuv lub npe hu ua Zeej Yim no, kuv txiv hu ua Maum Nyaj Lwj. Kuv txiv yog tus txiv huab tais nyob rau lub nroog Laj Tsawb. Kuv yog tub huab tais Zeej Yim. Thaum sawv daws hnov dheev hais tias Zeej Yim txiv yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nyob rau lub nroog Laj Tsawb, tsis muaj leej twg paub txog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj, tiam sis lawv paub txog lub nroog Laj Tsawb zoo. Lub nroog Laj Tsawb yog lub nroog uas vam meej thiab loj dav heev. Thaum no lub ua rau lawv sawv daws sib ntsia zaum pes zaws thiab lawv poob siab tag. Ho nyob li ntawm Mooj Tab, thaum hnov dheev hais tias Zeej Yim yog tub huab tais, ua rau Mooj Tab ceeb plaws, Mooj Tab thiaj nthe nqho hais tias, ha, koj hais tias koj yog tub huab tais? Zeej Yim tab tom sawv tib tug zoo zoo nraug ua rau nws poob siab kiag, nws thiaj li tig hlo tuaj ntsia ntsia rau Mooj Tab. Zeej Yim thiaj li ib nyuag hu qa hais tias, yog los mas, kuv yog tub huab tais. Mooj Tab txawm hais tias, koj na, cas koj ho tsis muaj tub rog thiab tsis muaj mej zeeg nrog koj li? Ua yog li ntawd ne, koj tus txiv tsav xwm nyob qhov twg? Thaum no Mooj Tab txiv thiaj li hais tias, me ntxhais, cia li nyob twj ywm. Mooj Tab txiv thiaj li hais tias, txhob xav li cas rau kuv tus me ntxhais. Me tub, koj hais tias koj yog tub huab tais no, kuj ua rau kuv poob siab thiab ceeb loj kawg. Yog li ntawd koj ho puas yuav muaj pov thawj tim khawv qhov twg qhia rau peb sawv daws paub tau hais tias koj yog tub huab tais no? Zeej Yim thiaj li hais tias, muaj los mas, ntawm no yog kuv daim txiaj yuav phiaj qhia hais tias kuv yog tub huab tais. Thaum no Zeej Yim thiaj li muab kiag daim phiaj kub coj los tsa hlo rau lawv sawv daws saib. Thaum lawv sawv daws pom dheev ces lawv sawv daws hais zom zaws tias, ua, yog tub huab tais tiag los sav. Lawv sawv daws thiaj li txav zog tuaj rau tom qab thiab hawm zom zaws. Thaum no Mooj Tab txawm ncav zog mus tuav nkaus rau daim phiaj ntawd muab ntxeev hlo saib, saib mus saib los, Mooj Tab mam li saib no ua ciav cov pej xeem sawv daws twb pe hawm zom pes zaws lawm. Thaum no Mooj Tab mam li tig xam pes lees ntsia ntsia rau Zeej Yim, ces Mooj Tab thiaj li ib nyuag luag ib suab tib tug me txaj txaj muag. Mooj Tab thiaj li thaub qab kiag ib ruam nram hav thiab luag nyuj nyav hais tib lo hais tias, hawm koj tub huab tais. Thaum no Zeej Yim nws txaus siab hlo thiab thiaj li npo dab ros tib leeg. Zeej Yim thiaj li hais tias, qhov tseeb tiag lawm, Mooj Tab wb yeej ib txwm nyob ua ke, thiab Mooj Tab yog kuv ib tug txiv tsav xwm. Mooj Tab nws ploj lawm kuv thiaj li tau tuaj ib leeg xwb. Thaum no ces lawv haj yam ceeb loj mus ntxiv. Sawv daws txawm hais tias, ua, me ntxhais Mooj Tab yog txiv tsav xwm no los? Tsuas hnov tej laus hais tias ib tug thawj txiv tsav xwm mas kawm kawm laus tas plaub hau dawb tag mas nyuam qhuav tau ua xwb. Ua ciav me ntxhais Mooj Tab ho hais tias yog thawj txiv tsav xwm no. Thaum no Mooj Tab tus kheej kiag los twb ncig tsis tau nco tsis tau li lawm thiab. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, no yog qhov tseeb, yog hais tias nej tsis ntseeg, kuv mam li kom Mooj Tab sim nws txoj kev txawj ntse rau nej saib los yeej tau. Mooj Tab cia li sawv los. Thaum no Mooj Tab sawv los tib tug xam ntuj ntuv, nws tsis paub hais tias yog Zeej Yim tab tom hais txog dab tsi. Mooj Tab thiaj li ib nyuag txav ze zog rau ntawm Zeej Yim thiab ntxhi ntxhi nthe nthe rau Zeej Yim hais tias, koj tab tom ua kom kuv poob ntsej muag, kuv twb tsis yog koj tus txiv tsav xwm na. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, kav tsij ua lawv li kuv hais. Thaum no cov neeg txawm ntsia zom pes zaws, kuj tsis yog tsawg tsawg thiab, peb plaub caug tawm leej uas pliaj liab vog ntsia tuaj mus rau Zeej Yim thiab Mooj Tab, seb Mooj Tab yuav ntse npaum li cas no, vim rau qhov hais tias Zeej Yim hais tias Mooj Tab yog Zeej Yim tus txiv tsav xwm no. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv yuav hais ib nqe rau nej twv, yog hais tias nej leej twg twv tau, ces cia li sawv los ua kuv tus txiv tsav xwm tas Mooj Tab los yeej tau. Thaum no lawv sawv daws txawm sib ntsia zom zaws. Zeej Yim thiaj li hais tias, dab tsi tsis muaj tes tsis muaj taw, tsis muaj qhov ncauj tsis muaj qhov muag, tiam sis noj tau tooj noj tau hlau, noj tas txhua tsav txhua yam, tsis hais hauv ntiaj teb los yog ntuj ceeb tsheej. Thaum no ua rau lawv sawv daws txawm sib ntsia zom zaws. Thaum ntawd ces lawv txawm tsis muaj leej twg teb tau hlo li. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, yog nej teb tsis tau, ces nej mloog, kuv yuav kom Mooj Tab teb rau nej mloog. Cia li qhia rau lawv sawv daws hais tias nws yog dab tsi Mooj Tab. Dab tsi tsis muaj tes tsis muaj taw, tsis muaj qhov ncauj tsis muaj qhov muag, tiam sis noj tau tag nrho txhua yam. Mooj Tab thiaj li hais tias, nws yog lub ntuj. Thaum no lawv sawv daws thiaj li co taub hau zom zaws hais tias, yog, yog, tej zaum yog lub ntuj. Ces Zeej Yim ntsia ntsia, Zeej Yim thiaj li hais tias yog lawm. Thaum no lawv sawv daws thiaj li npuaj teg zom zaws. Zeej Yim thiaj li hais tias txawm li cas los Mooj Tab yeej yog kuv tus txiv tsav xwm, kuv yuav mus kev deb, yog li no kuv yuav thov coj Mooj Tab nrog kuv mus. Txiv hlob, thov neb tso siab thiab. Mooj Tab txiv thiaj li hais tias koj yog tub huab tais, yog hais tias koj twb teeb tsa Mooj Tab ua koj tus thawj txiv tsav xwm lawm, nram ntej nram ub ntshe ob niam txiv laus tsis paub, wb tus me ntxhais los nco tsis tau lawm thiab. Tiam sis nws twb txhais rog koj lo lus txiaj lawm. Tej zaum yav tas los neb yeej kheev yog ob tug neeg sib paub zoo. Yog li no, kuv tso kuv tus ntxhais nrog koj mus. Koj txog qhov twg koj yuav tsum coj nws txog qhov ntawd, koj txhob tso nws tseg na. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li hawm zoj thiab zaum no nws khoov qis tshaj li txhua txhua zaus. Zeej Yim thiaj li hais tias ua li ntawd, txiv hlob koj tso siab, kuv nce toj kuv yuav coj nws nrog kuv nce kom nto toj, kuv nqis hav kuv yuav coj nws nqis nrog kuv kom ti nram tiaj. Txawm muaj phem muaj zoo los kuv yuav tsum coj nws rov qab los cuag kom tau neb xwb. Thaum no lauj, Mooj Tab thiaj li sawv sim npaj zoj zeeg. Mas Mooj Tab zaum no tsis thooj li Mooj Tab yav tag dhau los. Nws yog ib tug neeg uas zoo yam li tsis muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab lub siab kaj nrig tas li xwb. Nws twb yuav ncaim nws niam mus los nws tseem ua tau lub ntsej muag luag ntxhi. Mooj Tab niam ua kua muag poob ncua nthav hais tias me ntxhais, koj nyuam qhuav los nrog niam nyob tau tsis muaj pes tsawg hnub xwb koj twb yuav rov qab ncaim mus. Mus zaum no koj ua twb zoo saib na, mus tsuag tsuag koj rov qab los, koj niam thiab koj txiv tseem nyob hauv tsev tos koj. Mooj Tab yeej tawv qhawv thiab so zoj nws niam kua muag thiab Mooj Tab txawm hais rau nws niam hais tias niam, koj tsis txhob txhawj, kuv mus ob peb hnub xwb kuv twb yuav rov qab los lawm. Thaum no lauj, Mooj Tab thiaj li tau ncaim nws tsev neeg thiab lub zos sawv daws tuaj mus. Ces Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd sawv kev tseem tuaj lawm, tuaj hla hlo ib tug kwj ha dhau plaws rov kiag rau sab puag tim toj roob nqeeb no. Mooj Tab tig zog rov qab los ntsia rau lub zej zog. Tej pej xeem sawv daws cia cia siab rau Mooj Tab nkawd ces nyob rau tim no ntsia ntsoov xub ke. Lawv sawv daws tseem sawv dub vog rau sab tid ntsia tuaj mus rau Mooj Tab nkawd, ua rau Mooj Tab hnov kho siab zim. Ces thaum Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd tuaj lauj, ntxeev ploj ntais roob rau sab nraud, Mooj Tab txawm nug rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj lo lus txhiaj txhais tag kis no ntawd yooj yim npaum li ntawd na, koj tseem muab coj los rau kuv txhiaj thiab? Zeej Yim thiaj li hais tias, Qhov tseeb tiag koj twb txhiaj tsis raug. Thaum no ua rau Mooj Tab ntsej muag rov qab ntshau zog. Zeej Yim paub hais tias tus Mooj Tab qub nws tshaj lij thiab txawj ntse tshaj li Zeej Yim. Tiam sis txawm li cas los yog hais tias Mooj Tab nrog Zeej Yim mus zaum no yuav ua rau Zeej Yim nws kaj siab tshaj thiab ntshe nws yuav tsis nkees taug kev. Zeej Yim thiaj li ua txuj hais tias raug xwb, tiam sis qhov tseeb tiag Mooj Tab twb txhais tsis tau Zeej Yim lo lus txhiaj ntawd thiab. Mooj Tab thiaj li hais tias, Tsis txhob dag dag, kuv yeej paub hais tias kuv txhais raug lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Qhov tseeb tiag nws tsis yog lub ntuj, yam uas tsis muaj tes tsis muaj taw, tsis muaj qhov ncauj tsis muaj qhov muag, tiam sis noj tag txhua tsav txhua yam, ntawd ces yog lub sij hawm. Txhua txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no yuav maj mam ploj maj mam hloov pauv mus raws li lub sij hawm. Yam qub yuav ploj mus, yam tshiab yuav tshwm sim tuaj. Tus neeg qub los tus cwj pwm qub twb yuav ploj thiab. Nws yuav maj mam ploj maj mam hloov mus raws li lub sij hawm. Txawm yog lub pob zeb los yuav txawj lwj txawj po, lub sij hawm dhau lawm zuj zus, nws yeej zam tsis dhau. Yog tooj yog hlau los yuav txawj xeb txawj ntais, tsis muaj ib yam twg uas yuav khiav dhau lub sij hawm li. Thaum no Mooj Tab nkawd tuaj, Zeej Yim txawm nug rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv nug koj tiag tiag, koj tsis nco qab kuv lawm los yog koj lam ua txuj xwb? Thaum no Mooj Tab txawm ntsia ntsia rau Zeej Yim, Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, yog li ntawd kuv nug koj tiag tiag thiab seb yog koj yuam kev neeg lawm los yog koj lam ua txuj hais tias koj paub kuv xwb thiab? Thaum no ua rau Zeej Yim mas nplawm taub hau tav toj yuav xwb, tsis pom qab yuav hais li cas rau Mooj Tab. Ua ciav Mooj Tab yuav zoo li no tas li xwb. Tiam sis Mooj Tab cov plaub hau twb dub lawm. Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, sab dhau lawm ces koj pab mus ce dej nram kwj ha nrad los rau wb haus. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Tiam sis kuv twb tsis nqhis dej ne. Zeej Yim thiaj li hais tias, Es txawm yog kuv txib koj, koj mus nqa los mas. Thaum no Mooj Tab thiaj li teb rau Zeej Yim hais tias, Es vim li cas kuv thiaj li yuav tsum tau mus nqa mas? Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Kuv yog tub huab tais, kuv yog koj tus huab tais na. Koj koj yog huab tais, tiam sis mas ntawm no twb tsis haus vaj loog ne, thiab kuv twb tsis paub hais tias xyov koj puas yog huab tais tiag thiab. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, koj tsis paub tias kuv yog huab tais tiag los dag es koj raws kuv qab tuaj dab tsi? Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, koj xav hais tias ntshe kuv raws koj tuaj no, kuv tsuas yog tuaj mus nrhiav tshuaj pab kuv tus nus xwb, thiab qhov ntxiv kuv tsis xav nyob hauv tsev, kuv xav tawm tuaj mus ntoj ncig xwb. Zeej Yim txawm hais tias, koj nyuam qhuav khiav los txog hauv tsev xwb, koj twb tsis nco koj niam koj txiv li los? Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv ib txwm nyob hauv tsev los loj li no, yeej nco thiab, tiam sis tsis ntev xwb kuv twb mus yuav txiv lawm, tsam pliag tsis laib mus ntoj ncig lawm os. Thaum no ua rau Zeej Yim thiaj li ib nyuag tuaj dab ros Mooj Tab. Zeej Yim thiaj li hais tias, mus yuav txiv no los? Hais cuag nkaus li koj twb muaj ib tug swm hluas qhov twg zoo zoo lawm. Mooj Tab thiaj li hais tias, tsis muaj los yeej yuav tau, vim rau qhov hais tias kuv twb loj tiav nkauj lawm, tsis ntev xwb kuv twb yuav txiv. Thaum no ua rau Zeej Yim xav tsis txog, ua ciav ib tug txiv tsav xwm uas tshaj li thiab ntse kawg nkaus, cas hnub no hais tias twb loj lawm yuav mus yuav txiv thiab. Mooj Tab thiaj li hais tias, na, muaj koj lub raj dej los? Thaum no Zeej Yim txawm ntsia kiag rau Mooj Tab nqa kiag lub raj dej mus ce dej lawm, thiaj li ua rau Zeej Yim ib nyuag los siav zog. Thaum Mooj Tab nqa kiag tau raj dej los, Zeej Yim txawm luag ntxhi thiab hais tias, yuav tsum mloog lus li ko pob. Mooj Tab thiaj li hais tias, mloog lus li cas? Zaum no kuv mus nqa dej rau koj lawm, lwm zaus koj yuav tsum mus nqa rau kuv hov. Wb tsis yog neeg sib paub. Yog hais tias kuv ua dab tsi rau koj lawm, koj yuav tsum cim ntsoov cia, lwm zaus koj yuav tsum rov qab ua pauj rau kuv. Koj nkag siab lawm pob? Thaum no ua rau Zeej Yim yuav luag txham dej, cas tus Mooj Tab no yuav nyaum thiab txawv tus qub dej ua luaj li. Ces hnub no nkawd txawm tuaj ib hnub, hmo no tsaus ntuj lawm ces nkawd txawm tuaj pw rau ib tug kwj ha. Thaum lub sij hawm nkawd tseem rauv taws cig pluj plej tab tom yuav noj hmo, Zeej Yim txawm nug rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv nug tiag tiag, koj yeej ib txwm nrog koj niam nkawd nyob loj los luaj li ko los, los yog hais tias koj khiav qhov twg los xwb? Mooj Tab thiaj li hais tias, yog koj nug tiag kuv mam li teb tiag tiag thiab. Zeej Yim lub siab xav zoj hais tias, ntuj, es yav tag los nws dag li dag xwb los yog ua cas? Mooj Tab txawm hais ntxiv hais tias, kuv niam piav rau kuv hais tias qhov kuv tus niam laus tuag vim yog nws nqus tau tag nrho kuv cov khawv koob hwj huaj. Kuv kuj tsis paub hais tias yav tag los kuv muaj khawv koob hwj huaj loj npaum li cas, tiam sis raws li tej vaj tse thiab tej neeg uas raug mob, tej chaw uas wb tau sib ntsuas zog, kuv ntseeg tsis tau li hais tias yog kuv tus niam laus wb. Kuv hnov tau hais tias kuv yeej ib txwm nrog kuv niam lawv nyob ntev ntev los, tiam sis kuv nco tsis tau li hais tias yav tag dhau los kuv niam peb nyob li cas noj li cas, tiam sis kuv niam peb yeej sib swm heev, tsuas yog kuv nco tsis tau lawm xwb. Kuv niam hais tias kuv los deb deb los kuv ploj puag thaum me lawm. Mloog zoo yam li mas kuv twb mus ntoj ncig qhov chaw twg deb deb los lawm, khuv xim kawg uas kuv nco tsis tau. Plam dab tsi los twb plam, tiam sis yog tias plam yus txoj kev nco qab, plam tej neeg uas yus keev paub, thiab plam tej kev txawj ntse uas yus keev muaj dhau los mas, cas yuav khuv xim ua luaj lauj. Kuv xav tsis txog li, yav tag los thaum kuv tseem ntse ntse li kuv niam hais mas, ntshe kuv yuav mus ua kam nom kam tswv lawm xwb, kuv yuav tsis tuaj nyob hav zoov hav tsuag ua lub neej nyob toj siab zoo li no li. Thaum no ua rau Zeej Yim qhov ncauj rua u, nws yog Mooj Tab tiag tiag los sav. Ces Zeej Yim xav zoj hais tias yuav qhia txhua yam rau Mooj Tab, tiam sis Zeej Yim ho cheem zog nws tus kheej. Lub neej yav tag dhau los ntawm Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd yog ib lub neej ntsib kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv. Mooj Tab hnov qab tau lawm yog ib qho zoo, nim no Mooj Tab lub neej kaj siab lawm ntau. Thaum no tos Zeej Yim nco ua ciav Mooj Tab twb yoj yoj teg ntawm Zeej Yim qhov muag. Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, yog koj ua cas lawm na? Thaum no Zeej Yim mas ceeb plaws, Zeej Yim thiaj tias, Au, tsis muaj dab tsi os. Zeej Yim, koj hais tias koj paub kuv no ua koj sim qhia txhua yam los seb yav tag dhau los koj paub kuv zoo li cas xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Paub los mas, tiam sis mas tsis tham zoo dua. Mooj Tab thiaj li hais tias, Cia li tham los. Thaum no Zeej Yim nws tsim taws nrog kis kaug rau hauv qhov cub, cov txiv taws ya liab vog, tom tej tiaj nrag, kab taws teeb ya cig npluj npliv rau ub rau no, saum lub ntuj lub hli nrab nrab tag zog, nkawd pw nyob rau ntawm ntug zoov. Muaj ib tug nyuam dej lag zeb ntws si laub si lug, sab tim no ua ib lub qab zeb, ces rov rau tid, sab tim no yog hav zoov lawm, ho sab tid yog hav nras. Nyob tim no ntsia rau puag tim hav nras, phom cov kab taws tsauv ya liab vog, cig npluj npliv pem tej nras tej, ho cua tuaj txhia zwj zias. Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd ob leeg sib tham, ntsiag to nyob rau puag hauv plawv zoov thiab ntug nrad. Zeej Yim txawm hais tias, Tsaus tsaus ntuj thiab lig lig lawm, kuv yuav pw, tag kis sawv ntxov muaj dab tsi mam li tham. Mooj Tab thiaj li hais tias, Yog li ntawd tag kis nco ntsoov qhia kuv na. Ua ciav nkawd pw kiag, ntsia rov rau nram ko taw thiab rov rau saum ntuj cas pom hnub qub dawb pes vog. Nyob nyob ib sim muaj ib lub hnub qub poob dawb lias los mus, ua ciav Zeej Yim saib kiag rau Mooj Tab nws muab nws ob sab tes coj los tso kiag rau ntawm xub ntiag thiab qi kiag qhov muag. Zeej Yim ntsia Mooj Tab tsis tau tsaug zog thiab Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua dab tsi li ntawm ko? Mooj Tab qi muag nti nws tsis teb hlo li. Zeej Yim twb pw nthi lawm, Mooj Tab mam li teb kiag hais tias, Thov koob hmoov los mas, koj tsis thov los? Cas nruab hnub nruab nrig koj ho tsis thov koob hmoov mas? Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj tsis pom hnub qub poob los? Thov koob hmoov ntawm hnub qub poob ne. Zeej Yim thiaj hais rau Mooj Tab hais tias, Cas koj tsis thov koob hmoov ntawm cov hnub qub uas tsis tau poob? Lub hnub qub twb poob lawm mam li thov koob hmoov es yuav ua cas leej lawm mas? Mooj Tab thiaj li xyu kiag suab thiab hais tias, Koj tus ntawm ko cas ua nyuam yaus ua luaj li tsis paub dab tsi li. Qhov tseeb tiag ces Mooj Tab thiaj yog tus nyuam yaus xwb. Mooj Tab ua rau Zeej Yim tsis nco qab ntxhov siab txog nws lub vaj loog, nws lub teb lub chaw thiab cov tub rog li lawm. Zeej Yim txawm tuaj rab ro rau Mooj Tab tsis tsawv ces nws txawm pw tsaug zog lawm. Ua ciav pw pw txog ib tag hmo, lub qhov cub tuag lawm zuj zus. Zeej Yim nws hnov ua kuj kuag kuj kuag nws lub pob ntseg ib nyuag co ib nyuag co. Thaum no Zeej Yim rua zoj qhov muag los, Zeej Yim mas saib kiag rau nram ko taw no ua ciav zaum tib pob nram dub nciab xwb. Zoo yam li Mooj Tab mus sawv tib pob zaum tib pob nram ntug cub tso plaub hau ntxhov nphoo los rau nraum nraub qaum. Ua ciav lub qhov cub twb tuag tas, cas Mooj Tab mus zaum rau nrad nws ho tsis rauv taws li. Zeej Yim mam li tig saib kiag rau tom Mooj Tab qhov chaw pw ua ciav tib tug dub nciab xiav lus xwb ntag. Dub muaj zoog, ua rau Zeej Yim ceeb plhaw tam sim ntawd Zeej Yim zuag zog tau nws rab ntaj nrov seeb thiab Zeej Yim sawv tsees thaub ncho rau tom ntej. Ua ciav thooj niag dub muaj zoog xiav lus ntawd txawm ploj thiab yaj ntshis lawm. Zeej Yim mam li tig hlo saib rau tus zaum tib pob nram ntug cub nrad. Zeej Yim thiaj li mus tuav nkaus nws xub pwg thiab rub hlo hais tias, Mooj Tab. Ua ciav tig hlo los pom tus duab qaim hli ntsa tuaj mus rau Mooj Tab. Mooj Tab cov plaub hau ces twb ntxhov nphoo, tiam sis Mooj Tab yeej zaum tib tug qi muag nti, ho yeej tsis hnov ntiaj teb tog twg li. Cas thaum Zeej Yim muab Mooj Tab rub hlo los ntawd Mooj Tab cia li vau kiag. Zeej Yim thiaj li cuj kiag Mooj Tab thiab pheej ais rau ntawm Zeej Yim sab caj npab. Zeej Yim mam li xuas zog cas Mooj Tab sab caj npab txias zias xwb. Mooj Tab twb sawv los zaum ntawm no thaum twg lawm, nws ces khaub ncaws ces twb pib sam lwg, ho Mooj Tab des di ncauj ces xiav lus tshee hnyo lawm xwb, no nws kawg nkaus. Zeej Yim poob siab tag xav zoj hais tias tej no yog dab tsi. Thaum ntawd ces Mooj Tab yeej tsis hnov qhov twg li, tsuas yog Mooj Tab ib nyuag uas yog toog no nws dhau lawm ces nws txawm rub zog Zeej Yim coj los puag rau ntawm xub ntiag, ua rau Zeej Yim tsis pom qab yuav nti, tsis pom qab yuav ua li cas. Zeej Yim txawm nyob twj ywm thiab nws txawm maj mam puag Mooj Tab rau xub ntiag ho ib sab tes tseem tuav rawv rab ntaj. Zeej Yim thiaj li xav kiag pem tej rau nram tej ua ciav tej xyoob ntoo nyob tus yees yeej tsis co li ntag, tiam sis muaj ob peb tsob nplooj ntse nyob rau nram qab deg mas co qis txoog xwb npaum nkaus li cua hlob hlob tag zog. Zeej Yim thiaj li xav zoj txog qhov xwm txheej puas tab ntawd ua rau Zeej Yim txawm ib nyuag siab ntaus siab yau. Tiam sis Zeej Yim kuj xav hais tias qhov uas co qis txoog nrad ntshe yog tsiaj dab tsi xwb. Ces Zeej Yim txawm tsij taws nrov kig kog rau lub qhov cub thiab Zeej Yim txawm muab Mooj Tab tsaws zoj coj mus pw rau pem nws qhov chaw. Ces Zeej Yim txawm tig hlo los rauv taws khoov nyuj nyos rau lub qhov cub. Nws tshuab taws nrov vug nrov vug tib nyuag pliag zoj, txim taws ya liab vog, qhov cub cig nrov voog. Zeej Yim rov qab tig hlo tsa hlo taub hau xav rau ub rau no, cas ob tsob nplooj ntse puas tab ntawd los kuj nyob tus yees lawm thiab. Zeej Yim txawm muab nws rab ntaj rhais hlo nrov rheeb rau hauv av, ces nws tig hlo mus ntsia ntsia rau Mooj Tab. Thaum no Zeej Yim txawm hle kiag nws lub tsho loj coj mus tsuam vov ntxiv rau Mooj Tab daim pam. Zeej Yim zaum ib leeg nyob rau ntawm ntug cub, thaum no nws tsis pw lawm, twb yuav kaj ntug tiag tiag, hnov tej suab qaib qus quaj quaj puag nram qab deg hauv dej tuaj mus. Ces Zeej Yim tsaug zog dhau lawm, nws thiaj li khooj khooj ntawm ntug cub no. Ua ciav Zeej Yim hnov los, nws mam saib no cas ntuj twb kaj kaj lawm, ho Zeej Yim lub tsho loj los twb raug los vov rau Zeej Yim tib si. Zeej Yim hnov npau nplig nplig nplug nplug, Zeej Yim mam saib rau lub qhov cub no, ob lub mov raj twb yuav siav. Zeej Yim thiaj li saib kiag rau ntawm Mooj Tab qhov chaw, du lug Mooj Tab twb sawv lawm, dej nrov si laub si lug. Zeej Yim mam li ntsia ntsia no Mooj Tab tig hlo tuaj luag ntxhi rau Zeej Yim. Tas ces nws rov qab koom nyuj nyos mus chob tsuag tsuag tau ob tug koj khaum. Mooj Tab twb sawv los mus dawj tau koj khaum thaum twg, ces Mooj Tab txawm coj los cia txiab zog rau ntawm qhov cub. Cov koj khaum toj siab mas loj nkaus ib xib loj nkaus ib xib xwb, roj mas npau xi xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, koj twb sawv mus dawj roob ris thaum twg lawm? Mooj Tab thiaj li hais tias, Kuv txiav ua tau lub mov raj ces kuv mus dawj nram ntug dej nram qhov chaw uas tag kis no kuv mus ce dej ntawd xwb. Ntses coob coob kawg nkaus li, roob ris los coob heev. Mooj Tab nws tsis nco qab hais tias nag hmo muaj dab tsi tshwm sim hlo li, tiam sis Zeej Yim nco tau meej meej tus pw ntawm nws ib sob xis lus xwb. Zeej Yim paub hais tias qhia rau Mooj Tab los nyob tsam Mooj Tab ho lam ntaus siab yau, ces Zeej Yim thiaj li ntsiag to tsis qhia lawm. Mooj Tab thiaj li hais tias, Hnub no wb yuav mus qhov twg? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tas lub laj roob no lawm puag nrad, seb puas muaj tsag, yog tias muaj tsag los wb mam lug, ho tsis muaj tsag ces wb nqis mus puag hauv kwj ha thiab. Taug kwj ha los koj saib puas pom lub roob xiav xiav puag tid, wb mus kom txog rau puag tid. Mus txog qhov twg yog muaj zos mam li mus so qhov ntawd. Ces thaum no lub Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd thiaj li tuaj, nkawd tav tav roob los txog puag nram tw roob. Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, nag hmo koj twb hais rau kuv hais tias koj mam qhia seb wb sib ntsib sib paub li cas yav tag dhau los no ne. Zeej Yim txawm hais tias, Yav tag dhau los los? Zeej Yim tseem tab tom yuav qhia xwb ua ciav hnov nyooj lawv tom tog roob los mus. Zeej Yim mas saib kiag rau tom Mooj Tab hauv ntej no ua ciav tib tug dais. Tus dais mas luaj nkaus tus txiv nees tod tuaj mus. Zeej Yim thiaj li lauj zog Mooj Tab sab caj npab thiab rub zog Mooj Tab fiav si tuaj rau ntawm xub ntiag. Ces tus dais vij voog tod tuaj mus nrov toog ua nws Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd ob leeg txiaj loo. Thaum no tus dais sawv tsees rua kiag qhov ncauj loj loj thiab ua nrov ib awg ib awg tam sim ntag. Zeej Yim saib zoj nkawd yuav luag poob rau lub qab tsag, tiam sis nyob rau lub qab tsag ntawd muaj hmab ntau ntau tag zog. Ces Zeej Yim thiaj li ntsiab nthov tau ib txoj hmab ua dauv tuaj rau saum no. Zeej Yim txawm cev hlo txoj hmab ntawd rau Mooj Tab thiab hais tias, Mooj Tab, tuav txoj ntawm no. Mooj Tab nyuam qhuav tuav tau ruaj zog xwb Zeej Yim twb tib ntshua ntawm qhov ncauj ntawd ua nws tu nrho. Ces Zeej Yim txawm muab Mooj Tab thawb kiag nrog txoj hmab ntawd ua rau Mooj Tab qw ib suab ua nws hav zoov ces ntxhe lawm. Tam sim ntawd tus dais twb nkaug nroos pem tuaj txog ntua ntawd rho sab tes maum laug tib npua ntawm Zeej Yim hauv siab nrov toog ua nws Zeej Yim txiaj loo nrov pij poog rau pem no, tiam sis Zeej Yim rab ntaj hle hlo ho nrov khib nklhawb rau puag tom ib kis tsua yug luag poob rau hauv qab tsag thiab. Thaum no ces Mooj Tab nrov zig zuag nrog koog niag hmab ntawd, txoj hmab ntawd thaum nws fiav si rau tod ces nws plam hlo ib theem nrov zawg yug luag tej rau hauv nrov nrawg ua nws Mooj Tab ib ce ces tuag tas, nws ces qi muag tas khaws ruaj ruaj rau txoj hmab ntawd xwb. Mooj Tab saib zoj rau saum qaum tsag ua ciav Zeej Yim txawm siv zam zis sab tom no ho tus dais zam zis nrad tuaj mus. Tus dais thiab Zeej Yim nkawd ob leeg tso sa ntws tuaj mus sib nphoo. Thaum tus dais nkaug nroos tod tuaj mus Zeej Yim teb nrig hauv tus dais qab pob tsaig nrov toog ua nws tus dais ces plhws pliaj ntus nrov poog rau pem ntej. Tus dais sawv tsees los nchos taub hau thawv tho, plag niag ntawd ntxhab tsis tsawv thiab. Zeej Yim saib zoj rau nws rab ntaj nyob tom ntej zog, Zeej Yim txawm reg ntxiag mus dawj kiag tau nws rab ntaj uas rhais ntawm kis zeb los mus, saib no tus dais twb reg ntxiag pem tuaj mus. Zeej Yim thau hlo tau nws rab ntaj xwb tus dais twb tib teb mos ntiag Zeej Yim. Nkawd ob leeg sib do nrov pij poog saum qaum tsag. Mooj Tab mas rhiab kawg nkaus, pob zeb ces plam poob nrov nib nrawb puag saud los nrov ntsiag rau puag hauv no xwb. Tsag tob li tob lub, lub tsag ntawd kom tob tob lub twg kuj tsis tob npaum cas thiab, tiam sis mas txij nkaus li ru tsev ntawd ntag. Ho nyob rau hauv no ces kuj yog av xwb, tiam sis tseem ntxhab nplav rau puag nram kwj ha lawm thiab. Mooj Tab los nws poob mus tsis kawg ncua rau puag hauv, tseem tshuav ib nyuag qho siab nkaus li taub hau ntawd ua ua vauv vias rau ub rau no xwb. Thaum no Zeej Yim thiab niag dais ntawd sib mos nrov nrig poog pij poog saud, ua rau Zeej Yim plam plhuav saum tsag los mus, nws ib sab tes khawm nkaus tau tom pob zeb ua rau nws fiav si. Thaum no niag dais ncav kiag taub hau saud, nyooj kiag rua kiag qhov ncauj loj loj, nqov nyooj lawm saud tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim ntsiab ntho tau tus dais sab tes tib lauj ua nws tus dais ob sab tes plam plhuav sua sab, ob sab niag ko taw khuam rau saud. Ces tus dais taub hau ua ntej loo nws khawm nkaus rau Zeej Yim thiab thaum no nws plam kiag saud los mus, Zeej Yim plam plhuav tes thiab lauj. Ces Zeej Yim rab ntaj lauj zog ib tog khuam saum pob zeb ho ib tog ncav hlo tuaj tom tsag no tseem tsis tau poob los thiab. tog niag ntsis ntaj ca tsa ho tog niag tog ntaj ntawd, tog niag ko ntaj ntawd nias zog tom no ua nws yuav plas tsis plas yuav poob tsis poob. Zeej Yim thiab tus dais nrov vwj saud los mus, Zeej Yim muab tus dais tua zog rau hauv qab, tus dais ces khawb Zeej Yim ob sab caj npab ua nws to los ntshav liab vog. Nkawd ob leeg no mus nrov toog rau hauv no, tus dais tuaj rau hauv qab. Ua ciav tam sim ntawd Zeej Yim rab ntaj txawm sis poob saud los mus nrov vwj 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 saud los mus. Rab ntaj los mus nrov nrheeb kiag tom tus dais thiab Zeej Yim nkawd ib sab xwb. Thaum no Mooj Tab saib kiag rau saum qaum tsag ua ciav dhia ob tug dub lug, taub hau loj tsawv pas thawj lawm, yog ob tug nyuam dais ntxim hlub nyuam qhuav rua muag txawj dhia xwb. No yog ib tug maum dais coj tub los sav. Thaum no Zeej Yim thiaj li lauj zog ntsiab ntho tau nws rab ntaj tab tom muab teem kiag rau ntawm sab caj npab sab laug yuav luag suam los mus rau tus maum dais caj pas no. Mooj Tab thiaj nthe nqho hais tias Zeej Yim tsum tam sim no. Zeej Yim txawm nres zog thiab tsa hlo taub hau los mus ntsia rau Mooj Tab, tus dais twb tib npuaj tib teg ua nws Zeej Yim sab plhu, nrov toog ua nws Zeej Yim ces feeb da taub hau co nto rau ib sab. Mooj Tab hais tias nws tshuav ob tug me nyuam hlub dhau lawm tsis txhob tua tus maum dais. Thaum no Zeej Yim ntsia zoj rau ob tug me nyuam kuj tsis txaus hlub luaj twg tiam sis mas Mooj Tab hais li ntawd lawm tsis pom qab ua cas. Thaum tus dais nkaug nroos pem tuaj mus, Zeej Yim thiaj li ntsiab ntho tawm tus dais caj pas ho ib tog kwv hlo nram tus dais plab muab nqa hlo puag saum taub hau rov los mus nrov toog rau sab nram no. Tus dais ces plaub ntxheev hawv ntxeev kiag ob teg tig kiag ob ntxees sawv tsees los, Zeej Yim tsa hlo ib lub pob zeb luaj nkaus lub thoob dub los mus nrov toog rau ntawm tus dais qwb, ua nws nias zog tus dais ti nkaus av, tus dais ces quaj kiag ib suab nrov awg tam sim no ob tug nyuam dais quaj ob suab ob suab saum qaum tsag tuaj mus. Thaum no tus maum dais zuav zog qaug pes coog lawm ntag. Nyob rau nram hav nrad tshuav ib lub tsag thiab, tiam sis lub tsag nrad kuj tsis tob luaj twg, Zeej Yim thiaj li tib tuam pem no tuaj mus nrov toog rau ntawm tus dais ib sab xwb pwg ua nws tus dais thaub nrho plas plhuav ob sab ko taw rau nrad. Tus dais ua ob lub qhov muag dawb lias dawb lias tuaj mus rau Zeej Yim thiab nyooj lawm. Zeej Yim thiaj li tsa hlo ntaj yuav luag tua tus maum dais. Thaum no tus maum dais ntsia ntsia rau Zeej Yim, ho Zeej Yim los ntsia ntsia rau tus maum dais, nws ob sab caj npab ces los ntshav tag. Ob tug me nyuam saud nyaj ib chim yuav txawj nqis los, los sis yog tus maum dais poob rau hauv xwb nyaj tsis ntev yuav rov qab nce tau los. Ces Zeej Yim thiaj li muab rab ntaj tib dig tus maum dais ob sab tes ua rau tus maum dais plam plhuav poob nrov toog rau hauv dov dov rau nram hav. Thaum no Zeej Yim mam li mus zog rau pem toj pem Mooj Tab. Tam sim ntawd Mooj Tab thiaj li tso plhuav ces Zeej Yim khiav tso sa ntws los mus txais nkaus tau thiab kiv pes lees puag kiag tau Mooj Tab rau xub ntiag. Mooj Tab hnov tsw nyoos ntxiag saib rau Zeej Yim tej caj npab kom ob kab los ntshav tag. Zeej Yim thiaj li muab Mooj Tab tso plhuav ces Zeej Yim txawm muab rab ntaj ntsaws hlo rau hauv hnab lawm, nws ces txog siav qhi xwb. Thaum no Mooj Tab thiaj li noog tib suab hais tias, Koj puas ua li cas Zeej Yim? Zeej Yim thiaj li hais tias, Yuav luag tuag vim koj ob tug nyuam dais, tiam sis tsis ua li cas thiab. Mooj Tab thiaj li hais tias, Kuv thov txim, twb yog kuv pom ob tug nyuam dais txaus hlub heev. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj lub rab dej ne? Mooj Tab hais tias, Poob saum qaum tsag lawm os. Ho pob khaub ncaws poob rau tom qab tsag. Ces Mooj Tab thiaj li mus zuag tau pob khaub hnab, nkawd thiaj li tuaj mus txuas ntxiv. Zeej Yim txawm hais tias, Wb kav tsij maj mus kom txog lawm nram hav dej. Ces thaum no nkawd thiaj li maj nroos tuaj txog ntua rau nram ntug dej. Zeej Yim thiaj li daus tsuag tsuag dej coj los ntxuav tsuag tsuag nws tej qhov txhab ntawd ua rau Mooj Tab poob siab nthav. Mooj Tab thiaj li hais tias, Ua dab tsi li ntawd ko? Ua ciav tib pliag zog Mooj Tab saib kiag rau Zeej Yim tej qhov txhab xav xeeb nqaws zos pes zawm tuaj mus, ua rau Mooj Tab ces qhov ncauj ntsug lug lawm xwb. Cuag nkaus li Mooj Tab nyuam qhuav pom Zeej Yim cov nqaij tawv txawj xav xeeb nqaws zaum no yog thawj thawj zaug xwb. Tom qab thaum lub sij hawm uas Mooj Tab nws tau hnov tus niam tais uas yog Txooj Npis niam qhia txog qhov tseeb hais tias Npliaj Kaub yog ib tug tib neeg dag, vim rau qhov hais tias txhua tus neeg uas ntseeg Npliaj Kaub ces cia li mus lawm ploj qab ntais thiab tsis rov qab los li lawm. Ces thaum Mooj Tab muab tej no tham rau Zeej Yim, kuj ua rau Zeej Yim nws txhawj xeeb txog cov tib neeg uas raug Npliaj Kaub dag thiab txhawj xeeb txog lub zos ntawm no. Zeej Yim thiaj li mus noog rau Txooj Npis niam hais tias, Niam tais, koj hais li ntawd uas nej twb yeej pom qhov tseeb hais tias Npliaj Kaub tau dag sawv daws mus kawm cov khawv koob phem ntawd los? Thaum no tus niam tais ntawd thiaj li hais tias, Kuv yog tus hnov kiag qhov tseeb, kuj paub txhua yam no hais tias nws yeej yog qhov tseeb tiag. Zeej Yim thiaj li nug hais tias, ua yog li ntawd koj paub qhov tseeb tau li cas? Ces thaum no Txooj Npis Niam txawm hais rau Zeej Yim hais tias, thaum chiv thawj Npliaj Kaub lawv kuj yog cov tub lag luam muag ntaub muag xov xwb, thiab lawv kuj tau tuaj rau peb lub zos no lawm ntau lawm. Kuj tsis paub hais tias Npliaj Kaub lawv ho mus nto ncig muag ntaub muag xov rau qhov twg thiab. Tiam sis Npliaj Kaub lawv nyob rau ib lub zos Hmoob deb lawm puag nraum ub rau sab hnub poob yav qab teb ntawd lawm. Tom qab no Npliaj Kaub lawv txawm tuaj hais tias lawv muaj lag luam zoo, seb cov kwv tij nyob hauv peb zos no puas muaj leej twg xav ua. Yog hais tias muaj leej twg xav ua thiab ces kuj raws lawv mus ua, tiam sis yuav tau mus deb lawm puag Tuam Tshoj thiab yuav tau mus ntev no. Cov kwv tij Hmoob coob leej ntau tus lawv kuj qaug quav xav mus, tiam sis niam thiab txiv ho tsis pub mus. Txij nkawm poj lag tub se tsis kheev rau tus txiv mus, ces lawv coob leej ntau tus xav mus los tsis tau mus. Tiam sis cov uas tau mus ces yog cov tub ntsuag ntxhais ntsuag, cov poj ntsuam yawg ntsuag lawm xwb. Vim cov no ces yuav mus los tsis muaj tus cheem, yuav nyob los tsis muaj tus ntiab. Ces thawj zaum ntawd cov tub hluas thiab cov neeg hauv peb zej zog no lawv kuj mus lawm muaj plaub tsib leeg. Tsis paub hais tias Npliaj Kaub lawv mus yaum tau neeg qhov twg ntxiv lawm thiab, tiam sis lawv cov hluas ntawd mus lawm ces yeej tsis pom rov qab los. Npliaj Kaub lawv rov qab los zaum ob, Npliaj Kaub lawv kuj hais tias cov hluas ntawd mus tau zoo chaw nyob rau sab Tuam Tshoj, lawv tsis xav rov qab los lawm. Vim nyob rau sab pem tib neeg muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj. Ces nyob rau zaum tom qab uas yog zaum thib ob uas Npliaj Kaub lawv rov qab los zaum ntawd, hnub ntawd Npliaj Kaub lawv txawm ua kev zoo siab hais tias tau kev lag luam zoo kawg nkaus. Ces Npliaj Kaub lawv thiaj li tau los ua noj ua haus nyob rau pem thawj tswv zos txiv xeev laus lub tsev. Hnub ntawd lawv ua noj ua haus, haus dej haus cawv los zem ncuav ntws ib hnub tsaus ntuj kiag los lawv twb tsis tau tsum. Yim tsaus ntuj ua ciav lawv yim ua lom zem hnov tshuab qeej tshuab ncas nrov nroog nriag pem hauv zos tuaj. Cov neeg laus sawv daws tuaj koom coob coob, kuv thiaj li txawm hais tias cia kuv mus nrog lawv koom lom zem thiab. Tiam sis kuv niag laus txom txom nyem ces kuv txaj txaj muag, kuv txawm luj luj puag nram lawv qab tsev tuaj xwb. Ua ciav txawm hnov Npliaj Kaub thiab Npliaj Kaub tus kwv nkawd txawm sib tham nyob rau ib lub tsev uas tsis muaj neeg lawm. Npliaj Kaub txawm hais rau nws tus kwv hais tias, hmo no ua kev zoo siab kom txiv xeev laus lawv tuag siab. Yog li mam li hais rau txiv xeev laus kom nws txhawb nws cov neeg hauv lub zos no mus kawm cov txuj dab phim nyuj vais ntawd kom coob xwb. Ces thaum Npliaj Kaub tus kwv nws hnov Npliaj Kaub hais li ntawd, nws txawm hais rau Npliaj Kaub hais tias, tij laug, es yog ib pliag lawv nug hais tias cov txuj ntawd yog txuj dab tsi no ne? Npliaj Kaub thiaj li hais tias, cas yuav ruam luaj, kuj qhia hais tias yog ib co txuj zoo tuaj yeem ya tau nrog nas noog, muaj hwj chim siab cuag nkaus li ib tug tswv teb tswv chaw nyob rau lub zoov twg lawm, mas tej tswv teb tswv chaw nyob rau lub zoov ntawd yeej pliab hau xwb. Tom qab kawm tag lawm leej twg los yuav ntshai yus, leej twg los yuav nyoo yus xwb. Thaum no Npliaj Kaub tus kwv thiaj rov teb rau Npliaj Kaub hais tias, tsam lawv paub hais tias yog cov khawv koob dab xwb, lawv tsis kam kawm ne tij laug. Npliaj Kaub thiaj li hais tias, txhob txwm lawv paub ces thaum no lawv twb tig tsis tau rov lawm los mas, kav tsij ua li kuv hais xwb. Thaum ntawd Npliaj Kaub tus kwv txawm hais rau Npliaj Kaub hais tias, tij laug, thaum lawv kawm txawj cov khawv koob no lawm, nyab tsam ces peb ntes thiab tua tsis tau lawv, thaum no lawv tig rov qab ua phem rau peb. Thiab qhov ntxiv twb tsis tau paub hais tias Suav los pav puas yuav yuav cov dab phim nyuj vais uas yog tib neeg txias no xwb mas. Npliaj Kaub thiaj li hais tias, cov dab kav theej uas peb ntes ua ntej ntawd uas muab cov hluas ntawd tom tuag tas ntawd los yeej yog tib neeg txias ua tib yam nkaus xwb thiab. Koj tsis txhob poob siab mas. Thaum peb muab txiav tes txiav taw txiav taub hau tag lawm ces lawv yeej tsis paub hais tias yog neeg los yog dab li lawm, lawv tsuas xav tau qhov khoom ntawd xwb. Kuv mam li nrog los pav Suav tham xwb, ho hais txog tej hauj lwm no koj tsis txhob txhawj. Ces thaum ntawd kuv hnov Npliaj Kaub thiab Npliaj Kaub tus kwv nkawd tham li ntawd, thiaj li ua rau kuv poob siab nthav xav zog hais tias cov hluas uas Npliaj Kaub thiab Npliaj Kaub tus kwv nkawd tuaj coj mus xub xub thawj ntawd, ces ntshe twb yog coj mus cuab cov dab kav theej no tag lawm xwb. Zaum no tseem yuav rov qab los coj cov tib neeg no mus ua cov dab ntawd txhawm rau qhov kom tau ntes tua thiab. Ces kuv thiaj li reg ntxiag xav hais tias thaum ntej ces kuj txaj muag thiab, tiam sis Thaum kuv hnov li ntawd ces kuv kuj xav zoj hais tias txawm li cas los yog pab tib neeg txoj sia lawm, txoj kev txaj muag tsis yog kev lom zem, tam sim no yog kev pab neeg lawm. Ces kuv thiaj li ncaj nraim mus txog ntua rau ntawm thawj tswv zos lub rooj. Tam sim ntawd tshuav cov kwv tij nyob hauv zej zog thiab thawj tswv zos txiv xeev laus ntawd lawm xwb. Nkawd tseem tab tom noog noog xav xav seb Npliaj Kaub dua twg lawm no. Kuv mus txog ntua kuv txawm hais tias Npliaj Kaub yog ib tug neeg phem. Ces kuv txawm piav tag txhua tsav txhua yam uas kuv tau hnov ntawd rau thawj txiv xeev laus. Thaum no txiv xeev laus txawm npuaj rooj ntxias thiab sawv tsees. Thawj txiv xeev laus txawm hais nthe nqo rau kuv hais tias, Niam hlob Vam, qhov twg muaj tseeb mam li hais, qhov twg tsis muaj tseeb txhob lam tau lam hais. Tam sim no txiv hlob Vam twb tsis nyob lawm, tshuav koj tib leeg ua niam nrog nej cov me tub me nyuam lawm xwb. Yog koj ua dab tsi koj tsis ua zoo xav, mam xav mam hais. Ua dog dig li ntawm ko plaub ntug sawv tsis muaj leej twg pab koj nres nawb. Kuv thiaj li thov lo lus thiab hais tias, Thawj txiv xeev laus, kuv tsa tais tes rau lub ntuj, tej kuv hais no yeej yog tseeb tsis yog lus cuav. Ces tib pliag zoj Npliaj Kaub thiaj li los txog ntua. Npliaj Kaub txawm noog zoj rau txiv xeev laus hais tias yog muaj dab tsi. Txiv xeev laus thiaj li hais tias tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis Npliaj Kaub niam hlob Vam hais tias nej ob kwv tij sib tham yuav coj peb cov kwv tij hauv no coj mus cuab dab cuab tsov xwb no ne. Ua yog li ntawd teeb meem qhov tseeb yog li cas tiag koj sim tham qhia los rau kuv seb. Thaum ntawd luag yog neeg muaj txiag nplua nuj, luag hais li cas los lwm tus yuav, luag hais lus tog hais lus hnyav. Ces Npliaj Kaub txawm hais rau thawj tswv zos hais tias kuv mas yog ib tug poj niam dag, poj niam tso zis ua ruam ruav hais lus cuav, kom tsis txhob mus ntseeg no. Thaum no kuv txawm hais raws qhov tseeb hais tias txhua txhua yam kuv yeej hnov kiag ntawm kuv pob ntseg. Ces thaum ntawd Npliaj Kaub txawm hais tias nws tsis txaus siab qhov uas kuv iab liam rau nws. Yog li no mas Npliaj Kaub yuav tsum nrog kuv yuav ib txoj cai xwb xwb li ntag. Ces txiv xeev laus thiaj li teem rau peb hnub tom ntej kom Npliaj Kaub wb cia li nce hauv hais seb leej twg yuav muaj pov thawj tim khawv li cas. Ho yog tsis li ntawd ces kom kuv cia li npaj nyiaj tuaj kiav tuaj kho Npliaj Kaub xwb. Thaum ntawd kuv los tib tug poj niam xwb, thov leej twg los tsis muaj leej twg kam pab. Ces kuv tsis paub qab yuav ua li cas, kuv tsuas yog niaj hnub mus teb rov qab los xwb. Ces muaj ib hnub kuv los teb los, los txog rau tom kev, txawm hnov sib sib tham pem qaum kev tuaj hais tias tij laug Npliaj Kaub hais tias kom muab zais rau ntawm no ces zais ntawm no xwb. Thaum uas kuv hnov dheev Npliaj Kaub lub npe, ces txawm ua rau kuv xav paub xav pom hais tias yog dab tsi. Kuv txawm nres twb ywm mloog, nkawd txawm sib tham hais tias, ib tug txawm noog hais tias es no yog dab tsi? Ib tug thiaj teb hais tias tag kis twb yuav kaj ntug, kaj ntug txoog xwb ces twb yuav nce hauv hais. No ces txawm yog lub taub hau phim nyuj vais. Yog hais tias muaj neeg pom qhov ntawm no, ces tij laug Npliaj Kaub yuav swb plaub xwb. Mas yog li yuav tsum muab lub taub hau phim nyuj vais no zais cia kom zoo kom txhob muaj neeg nrhiav pom. Tiam sis tsaus ntuj lawm ces wb muab tso ntawm no xwb, maj mam rov qab tsam ces neeg tuaj pom thiab. Ces thaum no kuv thiaj li zaum zog nram qab ke, pom nkawd tawm tsuag tsuag los mus dhau lawm. Thaum nkawd tawm los mus lawm ces kuv txawm maub nuag los mus tshawb tau ua ciav muab ntim rau lub pob kaub hnab pav ruaj ruaj lawm, thiab muab npog zoo zoo. Kuv thiaj li nqa coj los txog tom tsev ces kuv txawm muab zais cia zoo zoo. Kaj ntug txoog tag kis xwb kuv twb xub nce mus txog ntua pem thawj tswv zos thawj txwv xeev laus lub tsev. Kuv txawm mus hais rau thawj txwv xeev laus hais tias hnub no kuv muaj pov thawj tim khawv lawm. Ces thaum no tos tos Npliaj Kaub tuaj txog, Npliaj Kaub txawm ua tib tug zoo siab hlo tuaj, ua ntsej muag luag ntxhi tuaj xwb ntag, zoo yam li nws kaj siab kawg nkaus. Ces Npliaj Kaub tuaj txog, txwv xeev laus thiaj li hais rau Npliaj Kaub hais tias kom Npliaj Kaub ua tus hais ua ntej vim Npliaj Kaub yog tus tuaj cuam phaj. Thaum no Npliaj Kaub thiaj li cem ua lwj ua liam hais tias kuv mas yog ib tug neeg dag, yog ib tug poj niam uas pom lwm tus muaj ces khib lam tau lam tshum ua lwj ua liam. Thaum ntawd Npliaj Kaub cem ua lwj ua liam tag, kuv thiaj li hais tias kuv muaj pov thawj tim khawv. Txwv xeev laus thiaj li hais tias yog kuv muaj pov thawj tim khawv kom kuv muab kuv qhov pov thawj coj los saib seb yog dab tsi. Kuv thiaj li qhia rau txwv xeev laus hais tias kuv yeej muaj pov thawj hais tias Npliaj Kaub mas nws dag tej kwv tij mus cuab dab phim nyuj vais, Npliaj Kaub yuav ntes tua thiab txiav kom tau tej taub hau tes taw phim nyuj vais ntawd coj mus ua luam xwb. Tsis tas li Npliaj Kaub tseem yuav dag neeg mus kawm cov khawv koob ntawd ntxiv, txhawm rau qhov kom Npliaj Kaub yuav tau ntes rov qab coj los txiav tes taw tib yam nkaus xwb thiab ntag. Mas kuv twb nqa tau lub taub hau phim nyuj vais tuaj lawm, Kuv txawm piav txog tej nag hmo uas kuv tau ntsib tau pom ntawd tag nrho, ces kuv txawm muab coj los txawb nrov toog rau pem hauv ntej thiab muab nthuav tsuag tsuag tag nrho, ua ciav yog tib lub niag pob cav taws xwb. Thaum ntawd ua rau kuv yoob tag, xav tsis txog hais tias kuv tseem raug Npliaj Kaub dag. Npliaj Kaub thiaj li hais tias, Thawj txiv xeev laus, koj sim saib tus poj niam no, nws yuav muab tej pob cav ntoo no coj los iab liam rau kuv hais tias kuv yog tus neeg phem. Nws tawm tswv yim hais ub hais no ua txog qhov kawg, muab nws lub taub hau dab phim nyuj vais no coj los nthuav kiag yog lub niag pob cav taws li no xwb mas kuv tsis zoo siab na. Ces thaum ntawd, zaum ntawd kuv tseem hais plaub tsis yeej Npliaj Kaub, ua txog qhov kawg kuv tseem tau muab kuv peb tug maum nyuj yeej noob coj los kho Npliaj Kaub ntsej muag thiab, ua rau kuv khaub huam tag. Txog thaum kawg kuv cov me nyuam, kuv tus tub uas yog Txooj Npis los nws tseem tsis ntseeg kuv qus qees. Nws tseem cem kuv hais tias kuv mas tsis paub txaj muag ua rau tej me tub me nyuam poob ntsej poob muag. Ces thaum ntawd Npliaj Kaub tseem tuaj haub tuaj ntxias kuv tus me tub thiab. Nws tau dag tau ntxias kuv tus me tub tsis tas li, tseem ua txuj ua zoo muab me ntsis nyiaj txiag coj los ntiv los npog kuv tus me tub qhov ntsej qhov muag, ua txog rau thaum kawg nws tseem rov qab ntxub nws leej niam qus qees. Los tau ib ntus ntawd ces kuv tus me tub cia li ploj lawm. Chim kuv siab kawg nkaus li tus me tub. Thaum no ua rau Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd ob leeg mloog mloog tas, Mooj Tab nws mob siab thiab chim siab kawg nkaus. Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv pom hais tias koj yog ib tug neeg muaj txuj, koj yuav tsum nyob ntawm leej tiv thaiv lub zos no kom tag, daws kom tag tej teeb meem no tso. Vim kuv ntseeg hais tias tsis ntev no Npliaj Kaub tus tub hlob yuav tsum rov qab los rau lub zos no nrog rau Npliaj Kaub tus txiv ntxawm ntawd xwb. Zeej Yim thiaj li sawv tsees thiab hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv xav nrog koj tham. Ces Zeej Yim txawm ncig zeev mus txog nram qab tsib taug, Mooj Tab thiaj li lawv liag los. Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Koj sim saib, tag nrho tej neeg zej zog no twb tsis muaj leej twg ntseeg tus niam tais no, thiab wb twb tsis tau hnov leej twg hais li, tsuas yog nws tib leeg hais xwb es puas yuav txaus ntseeg? Ntshe yog nws tus me tub ploj lawm es nws chim chim, nws thiaj li lam lob teeb meem xwb. Mooj Tab thiaj li hais tias, Zeej Yim, koj xav hais tias ib tug niam tais laus laus tshuav ob lub qhov muag li ntawm no lawm xwb es nws tseem muaj tsab peev xwm muaj pluaj siab yuav dag lwm tus thiab no los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tab txawm yog hais tias nws hais tiag los kuv muaj kuv lub luag hauj lwm, kuv yuav tsum tau mus pab kom tau kuv txiv ua ntej tso, txhua yam mas tso tuaj rau tom qab. Mooj Tab thiaj li hais tias, Zeej Yim, kuv los twb tseem tshuav kuv tus nus tshuav kuv txiv mob nrom siav nrag nyob pem tsev xwb thiab. Tiam sis qhov teeb meem no nws nyob ntawm koj hauv ntej, koj yuav cia li hla thiab ntsia nws mus yam yooj yim xwb los? Zeej Yim txawm ntsia ntsia rau Mooj Tab, Zeej Yim tsis pom qab yuav teb li cas. Mooj Tab txawm ntsia nruj nruj rau Zeej Yim, ces Zeej Yim txawm nkaus ntsej muag ntawm Mooj Tab, lug kom dhau ntawm Mooj Tab nkag rov qab los mus rau hauv tsev, vim hais tias lub sij hawm no los twb tsaus ntuj lawm thiab. Thaum no Zeej Yim los pw nyob rau hauv av, ho Mooj Tab pw nyob rau saum txaj qhua. Pw pw twb yuav txog ib tag hmo, Mooj Tab nws pw tsis tsaug zog, nws tseem nti kuj khuav. Mooj Tab paub hais tias Zeej Yim los kuj tseem tsis tau tsaug zog thiab, ces Mooj Tab thiaj li dauv kiag taub hau los hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj txawm yuav tsis pab tiag tiag li los? Thaum no Zeej Yim txawm tig hlo rau sab tod lawm xwb. Kuj tsis yog hais tias Zeej Yim nws tsis xav pab, tiam sis Zeej Yim nws tuaj nws li hauj lwm. Yog hais tias Zeej Yim mus tsis ncav nws txiv, ces ntshe Zeej Yim yuav mus pab tsis tau nws txiv thiab. Vim hais tias Zeej Yim twb tsis tau tuaj mus txog tsob paj txiv duaj, twb tsis tau tuaj mus pom, tseem yuav tuaj mus nrhiav xwb, xyov tseem yuav ntev npaum li cas. Ces pw hmo no kaj ntug tag kis lauj, Mooj Tab tsis tau Zeej Yim ib lo lus teb lees rau Mooj Tab hais tias Zeej Yim yuav nrog Mooj Tab nyob, txawm rau qhov yuav tiv thaiv thiab pab kom tau lawv lub zos ntawm no hlo li. Ces kaj ntug lawm zuj zus, qaib qua rawv rhe qab zej hauv zos lawm ntag. Qab ntug pib dawb vog, Zeej Yim twb ev tau ib nra kaub hnab tawm tuaj rau sab nraum no. Mooj Tab txawm lawv liag qab tuaj txog ntua rau sab nraum no. Mooj Tab ntsia kiag Zeej Yim twb mus deb nkaus ib lub qua tsev rau tom ntej. Mooj Tab thiaj li hu kiag hais tias Zeej Yim. Thaum no Zeej Yim thiaj li nres zog, ces Mooj Tab thiaj li maj mam lawv qab mus. Tus niam tais laus laus ntawd ncav kiag tuaj ntawm qhov rooj xauj rau sab nraum no, ntsia rau Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd uas yuav sawv kev sawv ntxov mus lawm. Tus niam tais no nws txoj kev cia siab, nws yeej cia siab ntsuj ntsoov thiab xav ntsuj ntsoov hais tias thov kom Zeej Yim nkawd pab tiv thaiv thiab Tiam sis thaum no nws tab tom ntsia Mooj Tab, ho nws lub siab yeej xav twj ywm hais tias thov kom Mooj Tab hais kom tau Zeej Yim, es Zeej Yim ho nyob thiab pab lawv lub zos no. Thaum no Mooj Tab ua tus neeg siab zoo, Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj txawm yuav tsis xav pom txog lawv lub zos uas tab tom tsis paub txog hais tias kev phom sij tab tom yuav los ze ze ntawm no hlo li los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, kuv tuaj no tsis yog tuaj txhawb rau lawv lub zos no, kuv tuaj txhawb rau kuv txiv. Mooj Tab thiaj li hais tias, Kuv los twb tseem tshuav kuv tsev neeg, kuv tuaj no los yeej yog tuaj txhawb rau kuv txiv thiab kuv tus nus nrab xwb. Tiam sis yog muab xav txog ntawm qhov teeb meem uas twb tshwm sim thiab qhov teeb meem uas tseem tsis tau tshwm sim tab tom yuav tshwm sim tom ntej no, tsim nyog lawm yuav tsum tau tiv thaiv qhov teeb meem uas tab tom yuav tshwm sim sai sai no, kom txhob muaj kev puas tsuaj los tshaj li qhov qub. Thiab yog yuav muab piv raws txoj sia lawm los, lawv lub zos no yog hais tias muaj kev piam sij tseem yuav ntau thiab loj tshaj li qhov uas koj plam koj txiv kuv plam kuv txiv mus. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog, tiam sis peb ua neeg nyob nyias muaj nyias txoj hmoo, tsis tas yus yuav mus ris lwm tus li lub nra los ntxiv rau yus lub rau saum xwb pwg. Mooj Tab, kuv ua tsis tau ib tug neeg zoo li koj hais. Yog hais tias koj tsis kam nrog kuv mus los kuv mam li mus kuv lawm xwb, vim rau qhov hais tias kuv muaj txoj ncauj ke tseem yuav mus tom ntej. Thaum Zeej Yim hais tag nrho li ntawd, ces Zeej Yim thiaj li tig hlo mus lawm. Zeej Yim xav twj ywm rau hauv siab hais tias, txawm hais tias Mooj Tab tsis nrog Zeej Yim mus los Mooj Tab twb tsis yog ib tug neeg muaj txuj lawm, tam sim no Mooj Tab yog ib tug neeg dog dig lawm xwb. Tej zaum Mooj Tab yeej yuav ntsuas tau nws tus kheej zoo hais tias nws txawj teg txog txij twg, nws lub peev xwm txog li cas, ces tej zaum nws yeej yuav tsuas ua txij li nws lub peev xwm xwb, nws yuav tsis tshau tes ua tej yam tsis zoo lossis ua tej yam phom sij rau nws tus kheej. Thaum no Zeej Yim thiaj li mus lawm yam tsis quav ntsej, ho nyob li ntawd Mooj Tab los xav twj ywm rau hauv siab hais tias puas yog Zeej Yim nws xav pom txog nws tus kheej, xav pom txog nws tsev neeg xwb. Lwm tus sab nraud txawm yuav quaj ntsuag yuav ciaj yuav tuag los Zeej Yim tsis quav ntsej li. Ces Mooj Tab thiaj li nyob ua ciav tag kis ntawd kiag xwb ntag raws nraim li xav. Npliaj Kaub tus tub hlob thiab Npliaj Kaub tus kwv nrog rau ib pab neeg phem txawm los txog ntua rau hauv lawv zos no. Mooj Tab nkawd los txog kiag ib hmos xwb ces tag kis lawv pab neeg phem no los txog ntua thiab ntag. Thaum no ua ciav hnov aub tom ntsoog nroog ho neeg qw zom zaws, ces Npliaj Kaub tus kwv thiab Npliaj Kaub tus tub hlob no txawm rov qab los ncaj nraim rau nram thawj tswv zos lub tsev. Thaum no Mooj Tab paub hais tias yog lawv pab no, ces Mooj Tab txawm ua txuj ua yam li cov neeg uas nyuam qhuav los txog hauv zos no es mus ncig saib lub zej zog. Ces Mooj Tab txawm mus txog nram txiv xeev laus, pom Npliaj Kaub tus tub hlob uas hu ua Kaim no, thiab Npliaj Kaub tus kwv ntawd mas lub npe hu ua Npliaj Ko no. Kaim thiab Npliaj Ko nrog rau nkawd ib co tub mej zeeg thaj tsam li ntawm tsib rau leej ntawd ntag, sawv daws txawm los nrog thawj tswv zos thawj txiv xeev laus tham noj mov haus dej haus cawv sib tham qhuam ntxhias. Ces nyob li hnub no los lawv txawm npaj yuav tau ib tug npua yuav coj los tua rau txiv xeev laus noj, hais tias lawv yog ib co tub lag luam uas khiav lag luam tau zoo heev. Cov neeg uas zaum tas los lawv los coj hauv lub zos no mus nrog lawv ua lag luam, zaum no los twb muaj nyiaj tag thiab lawv tsis kam rov qab los lawm. Ces Mooj Tab thiaj li xav zoj rau hauv siab hais tias cov nyuag no yog mus noog txog Txooj Npis uas yog tus thaum uas los ua npau suav rau Mooj Tab ntawd, yog hais tias lawv tseem paub txog Txooj Npis thiab ces txhais tau hais tias lawv cov no yeej yog cov ua phem rau Txooj Npis lawm ntag. Ces Mooj Tab thiaj li ua txuj ua tus poj niam tsis paub cai mus koom lawv thiab ntag. Mooj Tab txawm mus txog ntua, Mooj Tab txawm mus ncig nquj nquas ua zoo yam li cov niam tsev cov niam ua mov. Ces Mooj Tab thiaj li mus daus kiag tau ib tais zaub yuav coj mus txhab rau Kaim thiab Npliaj Ko nkawd ob me txiv tub no ntag. Thaum no Mooj Tab saib rau Kaim ua qaug cawv tsawv lawm, Mooj Tab txawm ncav txhab kiag zaub rau Kaim nkawd, tiam sis Kaim nkawd tsis nco qab ntsia tus niam txhab zaub txhab mov ntawd. Ces Mooj Tab txawm rov qab khoov mus daus zaub hauv nws lub thoob lawm. Thaum no Mooj Tab txawm noog rau nraub qaum tuaj hais tias, hnov hais tias Txooj Npis nrog neb mus kawm txuj lawm thiab no puas yog? Kaim thiaj li hais tias, yog los mas, peb coj Txooj Npis mus thiab. Thaum no tus txiv xeev laus txawm pib xoom xaim vim rau qhov hais tias thaum ntawd mas Txooj Npis mus ploj rau pem teb lawm xwb. Ces Mooj Tab txawm rov qab ncav kiag daus ib diav zaub txhab kiag rau Npliaj Ko uas yog Kaim tus txiv ntxawm ntawd tais zaub. Ces Mooj Tab txawm rov qab khoov los daus zaub dua, Mooj Tab txawm noog ntxiv hais tias, o, yog li ntawd, niag Txooj Npis ntawd heev npaum li ntawd, neb ua cas neb ho tua tau nws mas? Kaim txawm hais kiag hais tias, Txooj Npis yuav cas heev npaum kuv txiv, kuv txiv cov khawv koob heev tshaj. Tam sim ntawd Kaim mam li ib nyuag ua ntsos, nws mam li nco dheev tau hais tias ua ciav nws yuav hais li no mus lawm lauj. Thaum no Npliaj Kos thiaj li tig hlo los xam seb tus ntxhais no yog leej twg. Ua ciav tus no ces txawm yog tus ntxhais Mooj Tab uas ob hmo dhau los ntawd nrog ib tug tub hluas los thiab twb tau los pw nrog lawv qhov chaw uas lawv nyob nrau ib hmo nkaus. Tam sim ntawd Mooj Tab thiaj li hais tias, Txiv xeev laus, qhov tseeb yeej yog qhov tseeb. Nyuag Npliaj Kos thiab nyuag Npliaj Kaub, nkawd ob kwv tij yog neeg phem, ntxias peb cov neeg, ntxias nej cov neeg hauv lub zos no coj mus kawm cov txuj phem, txhawm rau qhov kom yuav txiav kom tau tes taw taub hau coj mus muag rau los pav Suav xwb. Zaum no Txooj Npis Rooj Plaub yuav tsum sawv xwb ntag. Tam sim no lees tsis lees los Kaim nws twb lees kiag ntawm nws lub ncauj lawm. Tus txiv xeev laus thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj yog leej twg thiab tej koj hais no yog li cas rau li cas tiag? Ua leej twg yog tus tua leej twg no? Thaum no Kaim txawm hais tias, Txiv xeev laus, koj mloog kuv hais tso. Npliaj Kos los nthe nqho rau Mooj Tab hais tias, Koj nyuag ntawm ko koj cia khiav mus tsev na, yog koj tsis xav tau plaub tsis txhob tuaj ze ntawm tej no, tsam ib pliag ces koj ho khaub huam thiab puas muaj nyuj muaj nees tuaj them koj tej plaub ko na. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Txiv xeev laus, thov koj muab sij hawm rau kuv tham qhia rau koj qhov tseeb li ob peb los. Thaum no Kaim thiab Npliaj Kos nkawd txawm hais tias, Txiv xeev laus, tsis txhob mus mloog tej nyuag nyuam yaus zoo li no tham, tus poj niam lam tau lam hais lus tsis tseem ceeb, peb tsis txhob mus mloog. Thaum no txiv xeev laus thiaj li npuaj rooj ntxhias nrov poog tam sim, txiv xeev laus thiaj li hais tias, Npliaj Kos, kuv yog ib tug txiv xeev laus, nej yog ib tug tub lag tub luam, nej muaj nyiaj tiag, tiam sis kuv tsis yog ib tug neeg uas nyiaj txiag yuav npog tau qhov muag. Qhov tseeb yog li cas, leej twg hais txaus ntseeg txaus yuav, kuv yuav tus ntawd li xwb. Nej ob tug ntawm ko cia li ntsia tam sim no. Mooj Tab thiaj li hais tias, Ua tsaug txiv xeev laus, qhov tseeb twb yog li ntawm no, tau ob lub hlis dhau los lawm, tsis tau ntev no thiab, uas Txooj Npis niam uas yog niam tais Vam tuaj mus koom Npliaj Kaub lawv rooj noj lom zem nyob rau ntawm koj tsev no. Txooj Npis niam txom nyem heev, txaj muag thiaj li lug puag nram qab zog tuaj, ua ciav tuaj txog nram lub qab tsev uas tsis muaj neeg nyob. Hnov Npliaj Kaub thiab Npliaj Kos nkawd sib tham txog qhov yuav ntxias cov neeg hauv lub zos no coj mus cuab dab cuab tsov, coj mus kawm cov khawv koob phem, txawm rau qhov yuav rov qab mus raws tua thiab dag hais tias yog tsiaj nruab nrag tsiaj qus tsiaj phem no, txawm rau qhov yuav coj mus yuam nqi nyob rau sab Suav Tuam Tshoj. Txooj Npis niam pom tau hais tias tej no yog ib qho tsis zoo rau lub zej zog, yog nws tsis pab hais ntshe yuav tsis tau. Txooj Npis niam thiaj li tsa ncauj hais, tiam sis nws yog ib tug poj ntsuam tsis muaj kwv tij neej tsa pab, tsis muaj pov thawj tim khawv dab tsi, txog qhov kawg thiaj li raug luag dag rov qab nqa qhov pov thawj cuav tuaj khi nws tus kheej. Txog thaum kawg nws thiaj li tau them poob nyiaj poob txiaj lawm ntau. Thaum ntawd Txooj Npis thiaj li chim rau nws niam heev vim yog Txooj Npis tsis paub qhov tseeb. Ces Npliaj Kaub lawv thiaj li ntxias tau Txooj Npis. Thaum Txooj Npis mus txog pem teb, Npliaj Kaub lawv thiaj li tuaj tos pem tog kev lawm. Kuv yog ib tug ntxhais tuaj kev deb tuaj, kuv tuaj kuv li qab num, kuv tsis tau tuaj txog nej lub zos no dua, tsis tau paub dua nej ib tug neeg nyob rau hauv no. Tiam sis thawj thawj zaug uas kuv paub Txooj Npis yog thaum uas kuv tuaj txog puag nraum lub zoov uas Npliaj Kaub lawv so nyob rau nraud, thaum ntawd Txooj Npis twb tuag lawm. Tiam sis Txooj Npis tus ntsuj tus plig los ua dab ntub npau suav qhia rau kuv, kuv thiaj li los nrhiav tau Txooj Npis niam. Tej no yog kev ntseeg ntawm peb haiv Hmoob. Txawm yuav ua tsis tau pov thawj tim khawv qhov twg los qhov tseeb yeej yog qhov tseeb. Hnub no Kaim uas yog Npliaj Kaub tus tub twb lees kiag lawm hais tias nws txiv yog tus neeg muaj khawv koob hwj huaj, muaj khawv koob txuj ci, thiaj li tua tau cov dab phim nyuj vais uas yog tus Txooj Npis no tau txia ua cov dab phim nyuj vais ntawd lawm. Los twb vim yog Npliaj Kaub tej lus haub ntxias xwb. Yog li no, Npliaj Kaub thiab nws ob peb tug mej zeeg, lawv thiaj li xa cov taub hau thiab cov tes taw phim nyuj vais ntawd coj mus muag rau sab Suav lawm. Ho Txooj Npis tus ntsuj plig ces tsuas tau tib qho thov kev pab kom muab ua dab ua qhuas cia xwb. Yog muaj xav lawm, yus ib tug kwv tug tij mus ploj nruam sim rau nruab zoov nruab tsuag, mas yog ib qho txaus ci thiab txaus tu siab kawg nkaus li. Uas yog koj ne, nej sawv daws ho xav li cas xwb? Yog li no zaum no qhov tseeb yeej yog qhov tseeb, tsis xav kom lwm tus lwm tsev neeg rov qab raug tej teeb meem no dua. Npliaj Kaub muab tej tib neeg no coj mus tua pauv me ntsis nyiaj twb tsis tau qhov nqi taub hau, tiam sis Npliaj Kaub tau khaws tag. Nws muab qhov loj coj mus pauv qhov me los xij peem, nws muab lwm tus li coj mus pauv los ua nws li. xav pom txog ntawm nws tus kheej lwm tus txoj sia kiag los nws twb tsis quav ntsej. Mas yog li no, Npliaj Kaub thiab Npliaj Kos nej cov ntawm ko lub txim yog txim tuag xwb. Thaum no Npliaj Kos xav zoj ntshe yuav tsis tau, Npliaj Kos thiaj li teb npua rooj nws rab ntaj thawv thawv ya siab txij nkaus li ib dos. Npliaj Kos txawm ntsiab ntho tus ko lauj kiag nrov seeb tam sim ntawd twb nkaus rau ntawm Mooj Tab caj dab. Ces tam sim ntawd Npliaj Kos nkawd cov tub mej zeeg sawv daws sawv zom pes zaws thau ntaj nrov sib seeb tam sim, puav hlo tag nrho rau Npliaj Kos thiab Kaim nkawd. Ces txwv xeev laus thiaj li nthe nqho rau nws cov tub mej zeeg sawv daws hais tias, cov hluas, nej tseem ua dab tsi kav tsij npaj zoj zeeg, nte kom tau tub sab seb. Npliaj Kos thiaj li hais tias, nej tsis txav los na, txav los mas tus ntxhais no caj dab tu nrho xwb ntag. Thaum no lub txwv xeev laus cov neeg txawm puav tsis tau Npliaj Kos thiab Kaim nkawd cov mej zeeg, vim rau qhov hais tias cov neeg nyob rau hauv no tsis muaj ib tug twg uas yuav npaj txog hais tias yuav muaj kev phom sij li ntawm no li. Ces lawv txawm muab Npliaj Kos thiab Kaim lawv puav puav tes tom ntug zos. Thaum no lub Kaim lawv ntes tau Mooj Tab mus lawm. Thaum lawv raws mus ti ntim ntug zos, ces Npliaj Kos lawv muab Mooj Tab coj los khuj hais tias yog lawv tseem raws qab tuaj thiab, ces lawv yuav tsum muab Mooj Tab tua kom tuag xwb ntag. Thaum no tsis pom qab yuav ua li cas, ces lawv yuav tsum tau thim rov qab tso, yog hais tias tseem pom lawv tshwm thiab ces ntshe tsam pliag Npliaj Kos lawv muab Mooj Tab tua lawm. Ces lawv thiaj li thim rov qab. Thaum no lub Kaim txawm nug hais tias, txiv ntxawm, zaum no cuav xwm lawm peb yuav ua li cas? Ces Npliaj Kos txawm hais rau Kaim hais tias, me tub, muab nyuag ntxhais no tua pov tseg tso peb mam li mus rau lwm lub zos lawm xwb, yog zoo li no ntshe yuav tsis qoom xwm lawm. Ces thaum no Kaim txawm ntsia kiag rau Mooj Tab. Mooj Tab yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj rhib, Kaim yeej tsis tau pom dua ib tug ntxhais hluas nkauj qhov twg yuav zoo nkauj tau ntxim siab npaum li Mooj Tab li. Ces Kaim txawm hais rau nws tus txiv ntxawm hais tias, txiv ntxawm, tsis txhob ua li ntawd ko. Tus ntxhais hluas nkauj no yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj thiab ntxim kuv siab heev, kuv xav tau coj mus ua kuv pog kuv sev. Thaum no Npliaj Kos thiaj li hais tias, me tub, tiam sis tus ntxhais no koj twb yeej pom hais tias nws ntxub ntxaug thiab tsis nyiam peb pab pawg no npaum li cas, koj tseem yuav coj nws mus ua koj pog koj sev tau li cas? Yog tias koj xav tau nws xwb, ces cia li cab nws tes lawm nram qab ke, coj nws mus ua koj tug lawm ib nyuag pliag peb yuav mus xwb. Nco ntsoov tsis txhob tseg nws txoj sia na. Ces Kaim thiaj li hais tias, txiv ntxawm, ua li ntawd ko tsis tau, kuv nyiam tus hluas nkauj no heev, thov cia rau kuv, kuv yuav ua tib zoo ua kom tau nws lub siab xwb xwb li. Npliaj Kos thiaj li hais tias, me tub, poj niam yuav ua rau koj cuav xwm, koj sim xav seb mas. Qhov kuv laus tas no kuv tsis muaj poj niam los vim kuv paub zoo hais tias poj niam yuav lob teeb meem los rau koj, vim hais tias peb cov hauj lwm no yuav muaj poj niam tsis tau. Vim yog thaum ntawd koj txiv yuav koj niam, koj txiv thiaj li yuav luag ua rau koj txiv wb txoj hauj lwm no puav xwm. Yog li no koj yuav tsum xav kom zoo me tub. Thaum no Kaim thiaj li hais tias, li cas los kuv yuav tsum yuav yuav kom tau nws xwb, tsis txhob hais dab tsi ntau, cia li coj nws mus. Npliaj Kos thiaj li hais tias, koj tsis mloog kuv lus, cia koj txiv los txog koj txiv yuav tsum cem koj xwb ntag. Kaim thiaj li hais tias, kuv tsis quav ntsej. Ces thaum no lub lawv txawm coj Mooj Tab mus lawm lauj. Nyob li ntawd Zeej Yim nws mus dhau rau ib lub roob rau sab nraum ub, kuj tsis tau deb luaj twg thiab, tsuas yog ib ncua kev li ib plag toj ntawd. Ces Zeej Yim kuj mus zaum zaum tos seb Mooj Tab puas lawv qab tuaj. Tos tos ntev loo los tsis pom Mooj Tab lawv qab tuaj li. Zeej Yim hla dhau rau puag sab nraum tus kwj ha, rov qab mus zaum zaum puag nraud tos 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 los ua ciav yeej tsis pom Mooj Tab tuaj li. Zeej Yim nws txawm ua ob peb siab twb los lawm, yuav rov qab los los ntshe yuav tsis khwv, nyob tsam ces lam txaj muag rau Mooj Tab thiab. Ib ke xav ib ke mus, Zeej Yim mus mus nres nres, nws pheej nres seb Mooj Tab puas lawv qab tuaj no, vim Zeej Yim xav hais tias Mooj Tab yeej siab yuav tsis tawv npaum li nws. Ces Zeej Yim txawm mus txog rau puag nraum ib lub zos. Thaum no Zeej Yim txawm mus tshwm rau ib lub zos kuj tsis loj luaj twg, thaj tsam li ntawm 10 tawm lub qhov tsev ntawd xwb, 10 tawm lub qhov muag tsev ntawd xwb. Ces Zeej Yim txawm mus nkaum tshav ntawm Hmoob ib lub qab txhab. Thaum no txawm muaj ib tug yawm txiv tawm tuaj ho txuas rau tom nws tog tsev, ces nws txawm pom Zeej Yim. Nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Au me tub, koj tuaj zaum dab tsi ntawm ko? Tshav kub kub los zaum lawm pem tsev no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Au yawm txiv, tiag kuv tseem tos ib tug neeg xwb os, ib pliag nws tuaj txog ces wb twb yuav mus lawm. Thaum no tus yawm txiv ntawd thiaj li hais tias, Koj tos leej twg mas? Tos hluas nkauj los? Tus yawm txiv hais li ntawd thiab nws txawm sawv tsees nqa kiag nws rab txuas pem tog tsev los mus, zoo yog li nws yog ib tug neeg kheev tham kawg nkaus thiab xav nrog Zeej Yim tham kawg nkaus. Nws txawm txav zog los rau ntawm Zeej Yim thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, tsis tau pom dua koj es koj tuaj qhov twg tuaj? Zeej Yim txawm hais tias, Os yawm txiv, kuv tuaj deb heev os, kuv tuaj puag pem Sov Tsho tuaj. Kuv yuav tuaj mus nrhiav lub nroog Tsua Twm Tswb no, uas koj puas paub hais tias lub nroog Tsua Twm Tswb nyob rau qhov twg? Tus yawm txiv ntawd thiaj li hais tias, Ub, lub nroog Tsua Twm Tswb los? Kuv kuj kheev hnov npe lawm thiab, tiam sis ntev ntev los lawm, ntshe tseem yuav tshuav deb heev os me tub. Yog hais tias koj ib leeg mus xwb ntshe yuav laj mus txog. Uas koj hais tias koj tseem tos ib leej twg no es tus ntawd nws yog leej twg? Zeej Yim txawm ua aw a tsis pom qab yuav teb. Tus yawm txiv laus txawm hais kiag rau Zeej Yim hais tias, Nws yog koj tus hluas nkauj los? Zeej Yim txawm teb ntua hais tias, Tsis yog, nws yog poj niam tiam sis tsis yog kuv tus hluas nkauj os. Tus yawm txiv ntawd txawm hais tias, Nws yog koj tus poj niam los? Zeej Yim rov qab teb ntua hais tias, Au, tsis yog, kuv ntaus nqi hais tias nws yog ib tug poj niam xwb. Tus yawm txiv thiaj li luag luag thiab nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, luag tej laus hais tias txhob teem hluas nkauj rau yav kev yam ncua. Lub zoov no rau pem lawv lub zos sab pem kuj tsis deb thiab, tiam sis tsis tshua muaj neeg muaj tsab peev xwm yuav mus ib leeg ib yam li koj li na. Thiab yog hais tias koj hluas nkauj nyob rau hauv lub zos no xwb tej zaum yuav tsis ua cas, tiam sis yog koj teem hluas nkauj pem lawv lub zos sab pem no mas ntshe yuav tsis tau ne me tub, vim lub zoov no loj loj kawg nkaus, dab tsov los hlob hlob kawg nkaus li me tub. Thaum no Zeej Yim txawm hais tias, Dab tsov hlob hlob no los? Yawm txiv, ua tej hav zoov loj li no xwb yeej muaj tsov los? Tus yawm txiv no thiaj li hais tias, Me tub, twb tsis hais tej hav zoov ko, tsaus ntuj xwb tsov twb tseem yuav los hauv peb zos no. Nej cov hluas mus txoj kev twg los yuav tsum tau ceev faj thiab, txhob tso tso siab na. Thaum no Zeej Yim thiaj li sawv tsees thiab ev hlo nws lub hnab kaub hnab. Zeej Yim txawm hais tias, Yawm txiv, yog li ntawd ces ua koj tsaug na, kuv rov qab mus tos kuv tus hluas nkauj tso. Thaum no Zeej Yim txawm teb ntua hais tias nws yuav rov qab mus tos nws tus hluas nkauj. Nyob ntawm Mooj Tab xub ntiag thiab Mooj Tab hauv ntej, yog hais tias muaj nkawd ob leeg lawm Zeej Yim tsis pom qab yuav teb hais tias yog hluas nkauj los yog phooj ywg. Tiam sis thaum lub sij hawm uas Zeej Yim nws mus tib leeg lawm xwb, yog hais tias leej twg nug txog Mooj Tab ces Zeej Yim yeej hais tias yog nws tus hluas nkauj xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li maj nroos rov qab los lauj. Zeej Yim hauv lub siab nws ib ke xav ib ke ntshai, nws xav zoj hais tias nyob tsam Mooj Tab lawv qab tuaj, es Mooj Tab ho tuaj ntsib tuaj pom tej yam tsis zoo, tsam zoo li tej laus piav dab neeg hais tias muaj dab tsov nyob tom kev tos, xyov Zeej Yim yuav ua cas lauj. Ces Zeej Yim thiaj li maj nroos khiav rov qab los. Ua ciav Zeej Yim rov qab ntua los txog ntua rau tom tus kwj ha, cas txawm siv muaj kiag ob tug hneev tsov luaj nkaus li lub tais vuam tsuj kiag dej nro nplig dhau plaws lawm xwb ntag. Thaum no lub Zeej Yim yeej tsis nco qab ntshai dab ntshai tsov li lawm ntag. Zeej Yim txawm tsa hlo mas suab hu, Mooj Tab, Mooj Tab, koj puas tau tuaj txog rau ntawm no? Ces thaum no Zeej Yim txawm hu Mooj Tab li ntawd, ua ciav txawm teb ntua, Zeej Yim, kuv nyob pem no. Zeej Yim poob siab nthav ua Mooj Tab, yog koj tiag sav? Mas Zeej Yim mloog lub suab yeej yog kiag Mooj Tab lub ntag. Zeej Yim txawm maub rig ruag rig ruag ntawd rau pem toj, ua ciav qab zeb qab ca dhau dwb dawm xwb. Zeej Yim txawm tig xav pes lees thiab hu nrov nrov hais tias, Mooj Tab, koj nyob qhov twg os? Ua ciav ntsiag to lawm, tsuas yog hnov tib lub suab puas tab teb tib suab ntawd xwb ces yeej tsis hnov teb ib suab qhov twg ntxiv, yeej tsis muaj suab sab dab tsi hlo li. Ua ciav tib pliag zoj, Zeej Yim txawm maj mam nyas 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 xav xav rau ub rau no, txawm hnov quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij. Thaum no lub Zeej Yim txawm xav tias ntshe yog Mooj Tab, Zeej Yim thiaj li maub rig ruag rig ruag mus txog ntua. Ua ciav yog Mooj Tab tiag, tiam sis Mooj Tab hnav tib ce khaub ncaws pom tiab dawb paug, ho khaub ncaws Hmoob liab liab ntsuab ntsuab xwb. Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, koj tuaj zaum dab tsi ntawm no ib leeg? Mooj Tab ces nyo hau nyuj nye teb rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj siab phem ua luaj li, cas koj los koj tsis tos kuv li? Koj puas paub hais tias kuv twb tsis tau luag? Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, los kuv coj koj wb mus. Ces Zeej Yim twb tuaj deb ntawm txoj kev uas Hmoob taug taug ntawd lawm, pem no ces yog hav zoov kwj ha txias zuj zus lawm xwb. Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Cas koj yuav tuaj zaum ib leeg dab tsi pem tej no tsis tau luag? Los kuv coj koj wb mus. Ces Zeej Yim ib sab tes tuav hlo rab ntaj, ho ib sab tes tuav hlo Mooj Tab txhais tes. Mooj Tab txhais tes mas mos nyoos xwb ntag, Zeej Yim txawm rub hlo Mooj Tab sawv tsees, ces Zeej Yim txawm tho kev rug rhuaj rug rhuaj ua ntej, thiab xam ntuj ntuv rau ub rau no. Zeej Yim txawm xav zoj hais tias, Ab, ua ciav yuav txias ua luaj tsis tau luag li ne. Zeej Yim thiaj li tig hlo los saib rau Mooj Tab, ua ciav Mooj Tab khoov ntshis tam sim ntawd pom txaij muag zoog. Cov plaub hau ces tso los npog ntsej muag tag nrho, ib sab tes pom nkaus rau ntsej muag xwb. Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, yog ua cas rau koj? Thaum no Mooj Tab txawm luag tib lub suab laus ntxhawv thiab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Tsis muaj dab tsi os, kuv txaj txaj muag rau koj xwb. Zeej Yim xav zoj cas txawv ua luaj li. Ib txwm Mooj Tab mas hais lus suab nthe nqho xwb, thiab nws mas twb tsis yoog lus rau Zeej Yim hlo li, cas zaum no lam hais tias txaj txaj muag rau Zeej Yim. Ces Zeej Yim li cas los nws ntsia pom yog Mooj Tab ces nws kuj tsis xav dab tsi ntau. Zeej Yim txawm rub Mooj Tab tes los txog ntua rau tom ib qho nyuag ua ib nyuag theem tsag siab txij nkaus dua ntawd, ces Zeej Yim txawm nqis kiag rau theem tsag hauv qab, ua ciav Zeej Yim hnov txim zias hauv nruab siab tuaj, ho nws cov plaub xwb qwb ces tso nqus xwb lauj. Zeej Yim thiaj li tig hlo los, nyob tsam Mooj Tab nqis tsis tau. Ua ciav thaum Zeej Yim tig hlo los Mooj Tab tig hlo rov qab, Zeej Yim pom tom ko tw ces pom tib tug ko tw txaij zees fiav si los mus. Zeej Yim mam li zoj qhov muag saib zoo zoo no, ua ciav tsuas yog Mooj Tab daim tw siv paj ntaub txaij xwb. Zeej Yim txawm pib ntaus siab yau kiag lawm ntag. Zeej Yim mam li xav txog zoj nws txiv hlob Vwj Xeeb Pov hais rau Zeej Yim hais tias, mus raug nruab zoov nruab tsuag lawm txhob sib hu, thiab yog muaj neeg hu yus mas tsis txhob teb, thiab txawm teb los tsis txhob nqis mus cuag, yog tsis li ntawd ces yuav tsis dim. Thaum no lauj, Zeej Yim mam li poob siab nthav. Zeej Yim los los, Zeej Yim mam li xuas xuas cov Mooj Tab sab tes no, cas ho tuaj tuam plaub tsis tsawv. Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, cas puas tab kuv tuaj koj tsis nrog kuv tuaj na? Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Kuv twb hais rau koj hais tias kom tos kuv, koj maj maj koj cia li tuaj ua ntej lawm ne. Tsis yog li qhov uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd tsis sib haum siab nyias thiaj tuaj nyias lawm lauj. Zeej Yim paub kiag hais tias tus no tsis Mooj Tab lawm. Thaum Zeej Yim nws tib txiav txoj hmab, nws tib laj rab ntaj rau pem hauv ntej nrov rig ruag ces hnov lub suab nyooj lawm ua pa mas doog diaj nram qub qab xwb ntag. Zeej Yim laj kiag ntaj thib ob los rov qab hnov nyooj lawm ua pa ces txhos qa rhib tom caj pas nrov dig doog tam sim xwb. Zeej Yim laj kiag ntaj thib peb fiav si rov qab tuaj mus rau nram qub qab thooj txhij tam sim ntawd Zeej Yim pom kiag lub taub hau tsov ces txaij nraug zees, plaub hwj txwv ces luaj nkaus koob tsaug. Zeej Yim rab ntaj tib laj tuaj mus tib ntaj ua nws tus tsov caj dab tu nrho. Tus tsov tib caws qia tam sim ntawd nrov nkoog tuaj mus rau Zeej Yim ua nws Zeej Yim ces ntxeev tiaj kus vau ntho rov qab tam sim. Tus tsov nrov poog rau tom ib sab, Zeej Yim ces nkaug nrees rau nram hav. Zeej Yim mam li tig hlo los saib ntuj, qhov tseeb tiag ces Zeej Yim nrog niag tsov los mus xwb, ua rau Zeej Yim poob siab nthav xav zoj hais tias ua tej tsiaj qus tsiaj nruab nrag zoo li no xwb, cas yuav muaj tej yam dab tsi tshwm sim txawv ua luaj li no. Thaum no Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias kom paub tseeb ces kav tsij mus kom txog lawm tom zos xwb seb Mooj Tab puas tau sawv kev tuaj. Yog tsis li ntawd ntshe tseem yuav ntsib tej yam teeb meem txawv tshaj no ntxiv. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag ci ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.